Tov nar haeq, haeq paw ciqpyawr sher, haeq paw, haeq paw. Heu paw jeq, heu paw jeq. Yawqha navluf de, yawqha navluf. Heujeq lawr, heujeq lawr, ngar jir paw laf. Arnar nawq maeqshi jawr-a bae nae laer bafpu bafdav sher nar nyiq laf luf lawr. Nar nyaef naeq-awr nar nymr paw nyaef naeq-awq. Arnar yawqpaw yawq, yawqpaw yawq, heu paw pav, heu paw pav. Yawqpaw yawq ciqpyawr laer par nyaef khof naeq sher nar. Beular nga laq, beular nga laq. Maqbeular-eu siq. Tov ma dui haq-ar lawq. Aqkar nawr Miqyaer dawq jawr nae jawrbeu daef-a tov nar lawq. Nyaef nyaef-aer nae maqbeu lar nar khawf ni. Maqngeur nar dawqcar car nae khawf ni shar beu ma-ar lawq. Tov ma guiqlanq tiqpov shar ma. Guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, haiq gar ngaq-a ma. Bala tiqsiq-awr tiqpov yaerbof dzaw le heu Miqyaer-or, yawqnan navluf yawqpov navluf Miqyaer-or, danqbae lof-aer ghanrcae arsaq saq muiq nyani gharduq Miqyaer nawr ngaq haq ma-anr cawba naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq nymr heupov khawf ni Miqyaer nawr arsaq bisaq muiqnaeq laf, bimuiqnaeq mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer, aqgar nymr-aer zanq lafkhoer ngaq haq ma yadzaw yasawr gar maqle ur-eu siq khoer Miqyaer-or, ngaq haq ma nawq-anr car-awr nae jaceuq laer ghae ma. Miqyaer-or, ngaq haq ma nawq-anr car jaceuq ngae tiqjawr aqdir aqma nuima mawrdo saflar heu Miqyaer-or, aqdir aqma nuima lafkhoer nae Miqyaer-or, nawq-anr car jaceuq nyani gharduq Miqyaer-or, ngaq haq ma yawqha khoertav Miqyaer nawr gar mr le naeqlaf siq. Miqyaer-or, ngaq mirnae ngaq haq ma danqbae gharduq Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tov nar ngaq-euq nuima lafkhoer laer lafkawv taev taev-aer gar nyae nyae-aer jaceuq lar kar-eu. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Zaqnoeq zanq dawqtawv, Yeqsur yawdzae jir mae, Meqsaqya dzae, Yeqsur biflar. Ngaq car-awr myavluf jaceuq, meuqshawq shawq mya. Nawq nuibanq maeqshi ngar ghae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Zaqnoeq zanq dawqtawv, Yeqsur yawdzae jir mae, Meqsaqya dzae, Yeqsur biflar. Ngaq car-awr myavluf jaceuq, meuqshawq shawq mya. Nawq nuibanq maeqshi ngar ghae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Daefzir lawrgawv, daefzir lawrgawv. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr nae. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr nae. Jaceuq shardawq ngar car ma, mqtav shardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shardawq dawqtawv bijawr ni. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr nae. Daefzir lawrgawv, nuisar lawrgawv, ngaq-euq nuima lafkhoer yoeq-anr nae. Jaceuq shardawq ngar car ma, mqtav shardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shardawq dawqtawv bijawr ni. Jaceuq shardawq ngar car ma, mqtav shardawq ngar car ma-aer. Mqtav uqduq nuima shardawq dawqtawv bijawr ni. Miqyaer-anr dawqtawvluf bibyov jir ma. Aqmeq. Maqtaeq sanqbof deuvma 24, deuvyaq 44, aqdui-aq tiqpov lof-aer guilar ma. Tiq nyiq smr. Khoermirnae, nawmaf khawf yawmuiq-aer laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf maqnoeq maqduq-aer jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqyo yaqkale taef-a. Aqdui ha Jarlif dzawluf teu, Miqyaer aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali yaqkale ngae laeqhmq taq-eu tiqjeq pyeuf ma. Aqmeq ma laq? Nawq ngaq nuima yawdzawr navluf danlar nae bijav kar-eu aqyuif aqnyir deuq-awr lawq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur armaer yaqkale laer aqdui-aq maqsiq nya-a lawq. Aerkhawf ni, aqdui-aq siqnya-eu tiqjeq nar, dawqpae paelar taq-euq mae laer aqdui-aq siqnya luf mae-a lawq. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer-a lawq. Nymr aqdui-aq dzawqlawq dzawrlawr-aer hawngae pyeuflar luf mae-a lawq. Aqdui ha dawqpae yamawr luf duidui nga lawq. Teugar aqjeq laer kur-a le. Aqjeq laer maqsiq kur-aer ngar maqaer nya. Teugar bae nawq-aq siqnya nga lawr jeq. Khoerjeq lawr, gawqdzawq lawr, narmkaeq-eu gawqdzawq khoer maqle nae, kurkurlanr ni dawq maqmawr ma. Mawr jeq paq-awr, tov-aer jeq ghawqmyani pyeuflar luf nga lawq. Ircuf huiq ghawqni jav, guirbov bov ghawqni jav, ghawqmyani jav. Teumirnae, aqdui-aq siqnya-eu tiqjeq nar, Miqyaer nae aertaq jeq-eu nar yabyan lar-awr nae Yeqsur Kali heu yaqkale dawqpae paelar taq-euq nga laer aqdui-aq siqnya luf nga lawq. Teumirnae aqdui-aq nuima heu yawdzawr navluf laeqhmq dan taq nae jawrkar-eu laer kurcawq mawf mya. Teumirnae nymr Miqyaer-anr mae nae shar nae barja siqlar le siq-a lawq. Yawshaef kar-eu Miqyaer, khanqsaer gheu dur ghaq tsaq-eu, mirkhanq zaqlaq khav caer-awr, mirkhanq yadzaq sheuq luf, yawbyav jeq can khav tsaq-eu, yawzanr caer za-eu laer laejae-eu, yawtseq saqguq tsuif luf-eu, yawtseq saqguq tsuif luf-eu, Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq-eu, Baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer. Noeqma bawni naeq-awr, yamq lawr dawqtawv-eu Miqyaer, aqdanq bae ghaq pyeuf-awr, aqsaq saq-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer smrtiq Miqyaer, Aqda saqlaq zaqyo, yawzaq lof-aer daefle-awr, aqlaf tsaqshiq lof-aer mae. Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer, aqnavni huiq-eu nga. Ngaq Miqyaer, yawqghaq navluf jaceuq, Baoq huiq-eu ngaq Miqyaer. Ghoeqdzaq sanqpaq pyeuf, nawq-anr jaceuq-eu mae. Gaq-eu nuima saqlaq nae nawq jaceuq. Sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf, nawq ngaq-euq Miqyaer, navni huiq-eu nga. Ngaq-euq Miqyaer, yawqghaq navluf tsaqsheuq baoq huiq-eu ngaq-euq Miqyaer. Ngeur mae Miqyaer-or, nawr-aq banqhuiq-eu Miqyaer, ghaqkhav-eu Miqyaer hawr nae Miqyaer-or, nawr-aq yawqjeq navluf pyeuf-eu Miqyaer pyeuf mae. Guiqlanq huiqma. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer nawq-anr jaceuq luf, Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr nae nawq-anr taqhuiq taqmanr luf, guiqlanq huiqma. Miqyaer nawq-eu yawmuiq dzaeq-anr ngamaf jaceuq. Aqyuif aqnyir deuq nymq-anr lawr, aqdui-aq arjanq yuf-anr nae guiqlanq sharcaw lar ma. Aqsur ngaq nae aer-eu lof-aer nymq-mr ghawqmya dzaeq, arlawr, ghawqmya dzaeq pyeuflar luf-eu mae. Guiqbeuq beuq lor, ircuf danq-eu lor, mirluvluv-eu, mirbyav byav-eu, uvlar paq ghae-eu jeq nymq-mr mirtsaq khoertav tiqjeq saq-aer tiqjeq pyeuflar luf-eu mae. Iqnan nawr ngar mawrluf mae. Nawr ngar mirnuir nae maqya mawr deuq khawf jav hawr nae maqya mawr lawr khawf ni, nawr ngar meuteq lafkhoer nae hawmawr luf hawmawr luf dzawrluf mae. Aqdui-aq yawmaf-anr baenae hawmawr ngae tiqjawr aqdui-aq nuima lafkhoer ghawqshaq shaq-aer ghae lar mya. Aqdui-aq tiqjeq maqjanr naeq nya ya. Arlawr khawf ni haeq nymq-mr aqdui-aq aryamq yuf-anr nae aqyawf ha-eu gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma arlawr. Aqyawf ha Miqyaer-anr baenae maqsiq nyani khawf shircawv luf-eu tsawrhaq myavni jawr-eu maqsiq. Arlawr, khoerdeuq gharduq hawr nae shaq-awr nae zanq-anr yanq lafkhoer dzawrluf deuq gharduq, aqyawf-aq nuima heu tiqtiv nuisar zanya ni gharduq maqaer, arlawr aqdui-aq heudeuq gharduq tiqkawv lof-aer tersar lawq lawq-aer guiqlanq sharcaw naeq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maqnawq guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqma. Nymq-mr mirtsaq khoertav Miqyaer-or, uvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuflar luf-eu mae. Ghawqshaq shaq-aer ghae-eu jeq Miqyaer-or, iqnan mirtsaq khoertav pyeuflar luf-eu mae. Miqyaer-or, ngaq ha maq yamawr ngae yagaq ngae tiqjawr, ngaq ha maq tiqjeq maqjanr naeq nya nya. Aerlawr khawf Miqyaer-or, ngaq ha maq mrnya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-or, ngaq ha maq guiqlanq sharcaw naeq nya-eu heu pyeuf mae. Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ghawqshaq shaq ghae luf ni dzawr deuq Miqyaer-or, nuima bi sarlar lawr. Ghoer luf-eu tsawrhaq Miqyaer-or, laqkhaq tiqtiv bi caer lar lawr. Miqyaer aqyawfmaf saqyanq lafkhoer nae bibuq bi lawr-ir nyani gharduq khawf Miqyaer-or, nawr cawba naeq lawq de. Guiqlanq huiqma Miqyaer khoertav maqtser nawr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, Miqyaer aqyawfmaf khoertav yawkawr ma bi keuv lawr. Miqyaer-or, nawr aertaq mae. Nawq-anr jan-eu tsawrhaq taef Miqyaer nawr bosav-eu maqnga. Nawq-anr maqjan-eu tsawrhaq khawf ni Miqyaer nawr bosav naeq-eu mae. Miqyaer nawr, nawq-euq zaqdeuq taef nawr gaq-eu maqnga. Nawq-anr maqsiq nya tsawrhaq khawf ni Miqyaer nawr gaq-eu mae. Miqyaer nawr, nawq-anr maqsiq nya tsawrhaq khawf yawqnan navluf Miqyaer nawr teq hawpir naeqluf-awr, Miqyaer nawq gaq-eu jeq aqyawfmaf khoertav yawqdzawr navluf javluf-eu mae. Mirnae Miqyaer-or, shar ma. Aqyawf ha Miqyaer-or, yawkawr ma shaqyanq lafkhoer nae Miqyaer-or, Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma de, jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr yaerbof lafkhoer aertaq-euq, nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq taef Miqyaer nawr gaq-eu maqnga. Nawq-anr maqsiq nya tsawrhaq khawf ni Miqyaer nawr gaq mae, gaq ma laer yaerbof lafkhoer Miqyaer nawr byacaevni aertaq-euq mae. Miqyaer-or, hae, nawq mae shar ma nymr-aer zanq lafkhoer Miqyaer-or, hae, mirpar lar-eu baqda mirnae Miqyaer-or, pyeuflar luf-eu uvgav-eu ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq ghae jeq Miqyaer-or, iqnan mirtsaq khoertav javluf-eu mae. Miqyaer-or, heudeuq khoertav Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer nawr ngaq ha ma-anr gaq lof-aer Miqyaer nawr aqyawfmaf-anr khawf ni gaq naeq lawr siq. Miqyaer nawr ngaq ha ma-anr bosav naeqlaf lof durni, Miqyaer nawr aqyawfmaf-anr khawf ni bosav naeq lawr. Miqyaer-or, nawr shar ma de. Miqyaer nawr Nawq nae yaerbof yaerdawq lafkhoer aertaq lof-aer aqdui aqma yapyeuf lar-awr nae yapyeuf lar-euq mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq lafkhoer nae yabuq yalawr ni khawf ni Miqyaer-or, nawr cawba naeq lawr. lawqtser nyani jawrluf-eu tsawrhaq, Miqyaer nawq-euq gaq-eu jeq heu arnavni kur nga laer, Miqyaer yawqha-anr baenae nawr bimawr lawq. Guiqlanq huiqma. Kaqshuif dzae-anr aqdui nae jawr-eu Miqyaer, saqjav-euq mirkhanq sheuqghae lavluf-eu mae. Ircuf myavgar gur-awr jawr ngae, ircuf-eu bar-awr tsaqtsaev naeqlaf-eu mae. Iqmanueqlav aqdui nae jawr, uqcif narghanr sheuqghae luf-eu mae. Iqmanueqlav aqdui khawf tsawrhaq, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdur yawshawr saflar, aqdui nae jawr nae sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqsaq yawmuiq-aer saqler nyani, gaqnya Miqyaer sheuqghae lavluf-eu mae. Myavguiqlanq yawdzanr yamawr-eu mirnae, uqduq tanq-awr shar-eu jaceuq ma. Iqmanueqlav aqdui nae jawr, uqcif narghanr sheuqghae luf-eu mae. Iqmanueqlav aqdui khawf tsawrhaq, Miqyaer pyeuf mae, Miqyaer pyeuf mae. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdur yawshawr saflar, aqdui nae jawr nae sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqdur yawshawr saflar, aqdui nae jawr nae sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Uqduq tanq ma, uqduq tanq ma, uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr nae, aqdui tiqjeq maqdur yawshawr saflar, aqdui nae jawr nae sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr nae, aqdui tiqjeq maqdur yawshawr saflar, aqdui nae jawr jawr nae, sheuqghae lof-aer zar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr yawqnan navluf ngaq ha maf nae dzawr naeqlaf-awr, yawdzawr navluf ngaq ha maf-eu dawqpae maqtsaevler ni Miqyaer nawr ngaq ha maf-anr tiq-awr pi naeqlaf luf-eu mae. Guiqlanq huiqma, ngaq ha maf nawq-eu dawq-anr maqnarhaq ngae tiqjawr khawfni, Miqyaer nawr ngaq ha maf-anr maqbyaerdzae naeqlaf ya. Miqyaer nawr ngaq ha maf-anr gaq naeqlaf-eu uqtaf, ngaq ha maf nae mrbanq mrlaeq iqbax khawfni Miqyaer nawr parpyaeq naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngaq ha maf heu iqbaxzaq pyeuf lawr khawfni, Miqyaer nawq-eu gaq jeq baqdanae ngaq ha maf-anr nawq-eu zaq laer ngaq ha maf-anr kur naeqlaf-euq mae. Guiqlanq huiqma. Ngaq ha maf yawzanr arzanq lafkhoer jawrluf ngae tiqjawr, Miqyaer nawq-eu yawshaef ngaq ha maf-anr bimawr naeqlaf-eu mae. Ngaq ha maf nawq nae garmanr kaq gar jawrluf ngae tiqjawr, nawr ngaq ha maf-anr kurkhof naeqlaf-euq mae. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Nawq-eu ghawqshaq gaq-eu jeq-awr nae nawq-eu guiqlanq yawdzanr ngaq ha maf khoertav yawdzanr navluf byanlar luf nya. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngaq ha maf nae gar nymrshawq nymr uqcif tawqbaw ngaq ha maf nae car-awr nae jaceuq-eu khawfni, Miqyaer nawq mae lawrnaeq yawshawr jeq parbi pyeuf naeqlaf siq. Guiqlanq huiqma gar nae nar ngaq ha maf nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr tafler-awr nae yadzaw davlef yawqjeq navluf khawf Miqyaer nawq-eu ghaqlaq lafkhoer par anaeq ma. Yamaeq lar saqlaq yawq khoertav khawfni, Miqyaer-or, yasiq tsawrganr bifnaeq-awr nae aqyawf yangaeq yatur-eu dawq heu yawqdawq navluf, Miqyaer nawq nae oe-eu dawq bipyeuf lanr-awr nae, heugar dzawr nae ya narhaq-eu ngamaf deuq khoertav khawfni, Miqyaer-or, nawr yasiq tsawrganr bifnaeq laf. Nawq yaerbof yaerdawq aqjeq aqjox-aer aertaq nga laer ghovshiq ghovshaw nyani, nawr cawba naeqlaf. Teumirnae Miqyaer dan khawfni, Miqyaer nawq-eu ghaqlaq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tov ma arlawq, nymq-mr aqdui ha bae nae arlawq, Miqyaer yaerbof yaerdawq yur-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq li kawr mae nae hageuf ma arlawq, lafkawv taef-awr nae aqdui hageuf naeq kar-eu. Yawqghaq navluf dawqcawq huiq ma de, nawr paw laqkhaq caer-awq. Hawjeq aqdui ha nymr aryamq-eu lafkhoer nar, Jarlif yawshuif jawrgar tiqkawv lof anr ler ma-awr lawq. Haeqgar, hawjeq aqduimaf-anr bae hawjeq heu dawq heu nyiq dawq-anr ghoe-awr nae ghaq bif mawf nya. Ardanq bae-eu dawq nar, iqnan aqdui ha Kalizaq aqdui-euq Miqyaer aqdui ha-anr nuigaq maqngeur nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq-eu jeq khoer bifnaeq nyani, aqdui ha Kalizaq deuq tiqjeq aqnav tiqjeq aqpaq yamr-eu jeq javlar siqlaq. Maqngeur nar, maqpar-aer jav mae lor laer narhaq mawf nya. Iqnan aqdui-euq Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq-eu jeq bifni lawr lawr. Aqdui ha Kalizaq tiqjeq aqnav yamr-eu jeq jav siq-aq, maqngeur nar tiqjeq mr-eu jeq maqpar jav mae-aq? Tiqpov siq jav maqjav? Jav mae-aer deuq tiqpav laf cawq dir naeq-a sher ma-iq. Ngar Miqyaer ngaq-anr gaq-eu jeq, arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq-eu jeq javni-aq, arjeq bi, aqduimaf-anr bi gaqni-euq gharduq-aq, tiqjeq mr-eu jeq maqpar loq mae saqlaq-or laer aer-eu deuq, aqlaf tiqpov cawq dir naeq-a sher. Aqdui ha tiqjeq mr maqpar loq mae laer aer-eu lawr. Tov ma-iq ngar nawq-anr maqaer, arjeq aqdui ha-eu tu zaq jawr-eu deuq tiqpav laf cawq dir naeq-a sher, zaq jawr-eu deuq. Zaq jawr-eu deuq. Myaqmyaq zaq jawr nga-awr lawq. Tov-aer ma-iq, Nawr nawqli nawqbur-anr bae gaq-eu jeq bifnaeq nyani, arlawr tiqbyan tiqlof gaq nyani, nawqli nawqbur nawr gaq-eu jeq bifnaeq nyani gharduq aqgeu jeq parya janr-a siq, aqgeu jeq parya mr-a siq. Aqgeu jeq laer yuif. Tiqjeq maqjanr khawf, aqjeq mirnae gaq-ir nawr, yawqha-euq zaq mirnae. Tov-aer mar-iq, iqnan aqdui ha Kalizaq deuq, Aqda Miqyaer aqduimaf-anr bae nuigaq haeqnymr gaq-eu navmaqtser bifnaeq ni-euq bi gaq ni-euq gharduq, aqdui ha tiqjeq nav yamr jeq jav-a siq-aq, tiqjeq nav mr jeq loq-a siq-aq. Aqjeq mirnae-aq, aqdui ha maqmr khawf Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq dzeur-euq mirnae. Nar lawr, tiqghaq nav lawr เหตุผล aqjeq mirnae-aq, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae. Uqshoe saqlaqma nae aer-eu jeq-aer, nawq-euq zaq-anr nawr nuigaq bifni-euq ghaqduq-aq arlawr, aqdui-euq zaq aqdui-euq aerdawq gaqler maqgaqler-euq khawf, nawq-euq zaq mirnae 100 เปอร์เซ็นต์ jav nar, nawq-euq zaq-anr bae heujeq 100 เปอร์เซ็นต์ luf bif jir-euq maqnga nawq ha. Maqngeur nar 50 เปอร์เซ็นต์ taef bif-eu laq. Haeq-eu hmq aqduimaf, aqdui ha Kalizaq heu hmq arlawr, heu hmq bi ghovshaw mawfnya, ngar dawq lof bae mawfnya arlawr. Iqnan aqdui-euq Miqyaer-aq arlawr, aqdui-anr bae gaq-eu khoer haeqnymr gaqluf-eu tav-aer maqpar gaqnya mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof gaqnaeq laf-euq mirnae. Aerkhawf, nawqli nawqbur nawr nuikhanr shir-eu maqshir-eu khoer-aq, aqyawf ha daefgar jawrgar ir nga. Ngeur mae-aq, aqdui-euq zaq, aqdui-euq dawq maqgaqler nar, nawr nuikhanr shir mir-aq, laqkhaq caer mir-aq. Aerkhawf aqdui-euq zaq, aqdui aerdawq gaqler, aqyawf ha yawmuiq daef nar, nawmaf laqkhaq caer mir-aq, nuikhanr shir mir-aq. Miqyaer khawfni aqdui aqyawf aerdawq gaqler-euq nar, aqyawf aqduimaf daefgar haw-awr nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu mae. Aerkhawfni gaq-eu jeq-aq, haeqnymr gaq-eu tav mqpar gaqnya mae Miqyaer. Aqjeq mirnae, tiqbyan tiqlof aqduimaf-anr bae nuigaq bif jir-euq mirnae. เราไม่สามารถทำอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พระเจ้ารักเรามากไปกว่าที่พระองค์รักเราทุกวันนี้ เพราะพระเจ้ารักเราเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ ไม่มีช่องว่างแล้ว Arlawq, aqduimaf-anr bae gaq-eu jeq 99 เปอร์เซ็นต์ taef-aer gaqnaeq laf-eu maqnga. Miqyaer aqduimaf-anr bae tiqbyan tiqlof 100 เปอร์เซ็นต์ gaqnaeq laf-euq mirnae, aerkhawfni uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui Miqyaer laqkhaq caer ni, Miqyaer nuikhanr shir ni, aqdui daef gar ir-a nar, gaq-eu jeq hawr nuikhanr shir-eu jeq maqdur ler-a arlawq. ความรัก กับ การชอบ ความชอบพระทัย-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lawr. Arlawq, maqdur ler-a. Khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq arlawq, Miqyaer aqduimaf-anr bae, nawr iqbax-eu lafkhoer daefpanq daeflanr taq-euq khawfni, nawr Miqyaer-euq dawq arnavni maqnarhaq-euq khawf, Miqyaer aqduimaf-anr bae gaq-eu jeq khoer-aq, maqpar teq-ir mae aqyuif nyir-eu de. Aerkhawfni aqdui ha Miqyaer-euq dawq maqgaq ler daefpanq daeflanr taq-euq nar, Miqyaer nuima cawv-aq, Miqyaer laqkhaq caer-a laq? Miqyaer nuima cawv-eu mae. Aqdui ha daefpanq daeflanr taq-euq mir-aer, haeq teu hmq taef-a. Khoermirnae iqnan aqduimaf-anr bae heulof-aer ardanq lof bae mawfnya ardanq bae-eu dawq. Aqdui Miqyaer aqdui ha-anr bi gaqni-eu gharduq-aq, tiqjeq janr mqpar lof mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, aqyawf aqduimaf-anr bae tiqbyan tiqlof gaqnaeq dzeur-euq mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer nuikhanr shirni bijawr mawfnya laer nar, aqdui ha yamr jeq jav nga nar, yawmuiq yadaef nga. Miqyaer-euq dawq yagaq ler nga. Haeq gar lof ghae-eu nar, Miqyaer aqdui ha daef gar haw-awr nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer laqkhaq caer-eu mae. Arlawq, nyiq dawq heq dawq. Iqnan aqduimaf-anr bae narhaq-eu Jarlif, aqnymr aqdui ha Jarlif jawr aryamq lafkhoer jawrluf mirnae, Jarlif teu aqdui ha Kalizaq dawqtawvluf armyav dmq-anr jan-a laer, armyav dmq hageuf-a laer, dawqtawvluf armyav dmq-a, dawqtawvluf armyav dmq-a, 66 dmq, 66 dmq jav gar, arlawq, yawoer armyav dmq-a laer, 39 dmq yawshuif lawr, 27 dmq. Jarlif heu 66 dmq heu arlawq, Iqnan aqdui ha baf-awr nae guiluf-eu teu narhaq-eu dawq, Jarlif teu janlar dzeur-euq deuq-eu ghaqduq-a laq? Maqngeur nar, Miqyaer-anr maqjanlar-euq deuq-eu ghaqduq-a laq? Aqgeu deuq gharduq-a, janlar dzeur-euq deuq gharduq maqngeur nar, maqjanlar-euq deuq gharduq? Aqdui ha Jarlif-anr gui ngae, arlawr, Jarlif yawshuif teu 27 dmq teu, ghaqkhaer deuq maqjanlar-euq deuq-anr bofnaeq-euq maqngeur-a. Janlar dzeur-awr nae jawr-eu deuq-anr, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq dawqkawq maqtser shawq nyani yawkaf yawshir-anr jawr-eu deuq-anr, shaqzanq keuvle taq-awr, garkawv tiqjeq nar-anr ciqdaq luf-eu deuq-anr, maeqbanq-eu deuq laf-anr taq-awr nae jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr, Jarlif yawshuif teu bof-awr nae, arlawr, zaqlanr deuq nae sharnaeq-euq teu-aq, janlar-euq deuq-anr ghaq bif-eu laer bof-eu garkawv-a. Khoermirnae Jarlif teu-aq arlawr, marmar dir-aer lef nar, maqjanlar-euq deuq-eu ghaqduq maqngeur nga laer mawrlar. Janlar-awr daefluf-eu deuq gharduq, Miqyaer-euq garkawv bi ghovshaw larni, jan-eu jeq jantsaq larni, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu la laer aqduimaf-anr jan-eu jeq yawduq baw larni, arlawr, janmar larni ghovshaw larni-euq ghaqduq, Jarlif bof-awr nae bijav-awr nae aqduimaf-anr bi gui naeqlaf-euq nga laer uqduq mawrlar tae. Aerkhawf ni, maqjanlar-euq deuq gharduq jir maqngeur-a laf mar-iq laer aer-eu nar, khoerlof khawf maqngeur yar, arlawr, ghawqmya ghaq, arlawr, jaeq tir-a Yeqsur Kali-anr maqhageuf Yeqsur-anr maqjan ni jawr-eu nga laer-aq, tiq ghaq tiq nav-euq gharduq-aq de, ใบปลิว, arlawr, ใบปลิว teu, aqdui ha Kalizaq nae janrdov taq-euq gharduq yur-awr nae gui-awr nae, arlawr, Jarlif pardmq yeur-awr nae jaeqnan Jarlif-anr gui yeur-euq laer jir ni jawr nga. ใบปลิว gharduq hawmawr nae lawr-iq. Haeq mirnae, maqjanlar-euq deuq gharduq khawf ni ngeur-eu mae. Aerkhawf ni, marmar dir nar Jarlif teu-aq, janlar dzeur-euq deuq ghaqduq-anr dawqpae taq-awr nae bofnaeq-euq garkawv-a. Arhu, Jarlif-euq zirgar-anr bae hawkhof lef ngae lawr. Yawjeq majeq ghaqkhaer Pawrluv Gawrliqtu-euq Kalizaq armur lafkhoer sanqbof bof-awr nae shar ghae nga. Nar teu maqjan-eu deuq gharduq maqngeur-a, janlar dzeur-euq deuq gharduq-aq. Khoermirnae, aqduimaf-anr gharduq jawrluf yawqghaq navluf bae ghaq bifmawf mir-a arlawr. Jarlif gui gar ghaq maqbaq ni Jarlif gui. Iqnan aqdui ha Kalizaq deuq aqjeq mirnae, guiqlanq saflar paw huiqlar-eu yawqghaq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae maqghovshaw lar nyani aqjeq mirnae, arlawr, aqdui-euq zir taef maqngar aqyuif nyir de, arlawr, maeqbanq-eu deuq teu-aq, arhuba ghaqkhaer Pawrluv maf-euq zir-anr nae anrlar taq-awr nae, uqduq tanqnymr ir anr taq-awr Kalizaq mur lafkhoer anr ir taq-awr nae-euq maeqbanq maeqbanq-aer jawrluf ghae mae arhuba nae lawr. Aerkhawf ni arhu-euq zir nar, Jarlif pardmq maeqnymr aqdui ha gui-eu jeq-aer teugar tov lar kof tser kof dmq baf-awr nae maqya gui nga aqyawfmaf lawr. Jarlif pardmq teu, hawjeq dawqtawvluf maqyur gawf jir-euq siq mirnae. Aerkhawf ni nymr aqduimaf-euq sarkaq nar, arhu-euq zir navmaqtser haeqnymr aqdui-euq zir heu guiqlanq huiq-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq arlawr, Jarlif pardmq teu kof tser kof dmq tiqkawv lof-aer aqdui ha nymr bae yur gawf taq-awr nae, aqduimaf-anr bae bi gui nya, hawjeq bi gui naeqlaf-euq mirnae. Haeq khoermirnae, Jarlif gui gar ghaq bifmawf nya ngaq-anr bae lawr, aqdui ha Kalizaq lawr lawr. Aqdui ha Jarlif gui ngae, Miqyaer aqduimaf-anr yawshuif shuif laer panmaeq naeqlaf-eu jeq, Miqyaer-euq garkawv aqduimaf-anr bae ghovshaw nya larni-euq ghaqduq, yawshawr saflar jawr nae aqdui ha Jarlif khar gui ngae gar mrluf mae laer aqduimaf haeq mq yasiq nya. Aqmeq ma lor. Jarlif aqyawf tiqdeuv aqyawf tiqcanr gar nae, heugar-eu khof gui-aq heulof ghovshaw lar. Ni yaq khof Jarlif aqyawf tiqdeuv aqyawf tiqcanr par gui pov-ir ngae tiqjeq laer ghovshaw lar. Haeq khoer aqjeq mirnae nga, aqdui-euq guiqlanq saflar artiv gor lar-eu mirnae, aqdui-euq ha-eu guiqlanq saflar teu huiqlar-eu mirnae, arlawr, Miqyaer-euq dawq-anr bae ghovshaw-eu khoer, mirnui khof navmaqtser ghovshaw nya jeq lar-eu tiqmir ghovshaw nya lar tae. Aqmeq. Iqnan aqdui ha zaq pyeuf haw ngar yawqghaq navluf, zaq pyeuf dzeur yaf haw jir-euq nga. Arhuba aqduimaf-euq aqma aqda aqduimaf-anr bae dawqmaeq yawmuiq maeq gar nae, aqjeq mirnae daeq nya laer noeq aqdui ha. Maqghovshaw nya-eu mir-aer. Aerkhawf ni iqnan-aq, aqma aqda-anr guiqlanq huiqma de, ur ngae ba ngaq-anr lof maeqnaeq laf-euq mirnae laer aqjeq mirnae noeq nya lar-iq nar, arkhof khof lar-euq mir-aer, tsawrkhav khav lar-euq mir-aer ngeur mae lor. Miqyaer-euq dawqkawq khawf ni aqyawf tiqkawv mae aqyuif aqnyir-aq, aqyawf tiqdawq gar nae, khoerngae aqduimaf-anr maqghovshaw lar. Aerkhawf ni aqdui ha laer kar-ir-awr nae, aqyawf tiqdawq-anr par Parhaw povler par gui povler ngae, Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr bae, awr heulof-aer law hawr ngaq lawr, awr heulof-aer law hawr ngaq lawr laer aqduimaf-anr haeq gar heulof-aer siqlar de. Khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq aqgeu ghaq maqkaq, Jarlif maqgui-euq nar, awrlawr, aqdui ha-euq Kalizaq heu jan-eu jeq duqcir maqnaf-ir nya. Jarlif maqgui nya-eu sanqbof maqgui nya-eu deuq nawmaf aqgeu pawnae yagui-a aqyuif aqnyir-or. Jarlif maqgui nya-eu deuq Miqyaer-euq dawqkawq aqgeu pawnae yagui nmr. Naqbawr nae yagui-a de, naqbawr nae de. Ya narhaq-a, ya narhaq-eu. Awrlawr, myavnuiv nae gui nya-eu deuq-aq, myavnuiv nae khawf gui, naqbawr nae khawf ya narhaq nga. Aerkhawf ni myavnuiv nae maqgui nya-eu deuq-aq, naqbawr nae yagui nga nar, guiqlanq dawqkawq maeq gar ya narhaq nga. Awrlawr, haeqnymr aqdui ha โทรศัพท์ yurluf-eu deuq yawqghaq navluf, aqduimaf aqkaq jir ni, Jarlif teu maqtaeq-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof-anr keuvni Jarlif yawshuif nar, heugar teu tersar ngaeq-anr jir taq, aer พระคัมภีร์-eu gar teu lawr. Khoermirnae nawr maqgui nya nya laer myanr-eu teu-aq, maqngeur-a. Maqngeur-a. Ngaqda hawr ngaqma sanqbof maqgui nya. Aerkhawf ni ngaqda aqkaq-eu tersar ngaeq-anr taq-euq, Jarlif gui-anr taq-euq teu lawr lawr. Maqtaeq-eu sanqbof-anr nae panmaeq-eu sanqbof keuvni gui-anr taq-euq mawrkawr bawqkeuv heu lawq. Haeqdir da-aer bae, aer gar teu loq-anr taq-awr nae-euq, yarngae le khawf pan nae narhaq, irkanr uq le khawf ni pan nae narhaq, uqcif paw yuf ler ngae khawf ni pan pan narhaq ngaqda hawr ngaqma. Haeq khoermirnae iqnan aqdui ha Miqyaer-euq dawqkawq maqgui nya nya, maqgui nya nar-awq ya narhaq mae toq, maqnarhaq nya nar-awq ya gui mae toq taeq aqgeu paw-awq tiqpaw lawr. Ngeur mae-aq, iqnan aqdui ha Kalizaq teu lofkhmq jir taq de. Aqjeq mirnae maqgui nya-eu deuq gharduq Miqyaer-euq dawqkawq bi gaq ni tersar ngaeq-anr taq-euq jav-eu beu gui-anr taq-eu laer aqduimaf aqgeu jeq laer myanr-ir nmr nar tov-aq, nymr pov-aq, tiqjeq laer mqpar myanr nya-euq mae. Maqgui nya laer-awq taqpar myanr lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, arjeq gui nya-eu deuq-aq ni maqgui mawf nya laer taqpar myanr lawr. Ngaq-euq yawdoer maqghaqler mir-aer mir-a saqlaq laer yawqha yawqha guq mir-a laer aerkhawf ghaq-anr ยอมรับแต่โดยดี Tiqjeq laer taqpar myanr lawr. Nawq gaqjeq jawrghaq naeq sher, tiqjeq taqpar myanr lawr naeq sher. Aqmeq ma laq? Hae, iqnan aqdui ha arlawr Jarlif-anr gui-eu khawf tersar ngaeq-anr tirjir taq-euq jav. Arlawr, nar iqnan-aq, hawrjeq arhu nar lawr, aqdui ha Jarlif tiqdmq yeur-eu teu arpoeq yabif-a de. Ngeur mae-aq, haeqnymr taiq-euq Jarlif teu lawr lawr, taiq Jarlif teu, aqdui ha yeur-ir ngae te ler-eu 600 700 sar nar pawqnaq-anr par anr-euq nar, tiqpar oeq ngaq yar laer sar Jarlif teu tiqdmq taiq-euq teu lawr lawr. Arhu baq pyur bif-awr nae yazeur-a. Aerkhawf ni aqnymr-aq, pyur tiq baf-ir bif-eu maqloq ni nawq-euq โทรศัพท์-anr bae แอปพระคัมภีร์ teu download lar nya aqyawf ngaer ngae. Pyur tiq baf maqjir. Nar, Jarlif pardmq khoer-aq, aqdui ha sanqbof gui nya-eu deuq ngeur nar yeur-eu maqloq nga khoer maqgui nya-eu mir-aer. Aerkhawf ni haeqnymr-aq, sanqbof gui nya-eu deuq maqkaq, maqgui nya-eu deuq maqkaq, arlawr, ngar haeqnymr nar Jarlif pardmq teu, teugar nae arbawf baf mqpar can ma. โทรศัพท์-anr bae loq anr taq-awr nae, nar yawjeq ma-iq ja ngae aqnymr guiqlanq dawqmaeq-ir laer nar, Jarlif pardmq arhu ba jaeq-eu lor baf baf arcan mqpar lof-a. Haeq guiqlanq dawqmaeq-eu dawqtawvluf PowerPoint arlawr, haeqgar tu jan anr taq jir nae can-eu mirnae, baf-eu jeq maqpar loq nya nar, arhu ba jaeq lawr lawr. Aernar khoermirnae iqnan aqdui ha-eu aqjeq-eu aqjeq laer myanr nmr ma-iq taeq, pyur zeur-eu maqanr nya laer aernar, nawr โทรศัพท์ yurluf ma laf nar. Pyur zeur-eu maqanr nya saqlaq aernar, โทรศัพท์ bafluf-eu nar, yawqghaq navluf, Jarlif pardmq teu nawq-eu โทรศัพท์-anr bae yur anr nya mae toq, dawv anr nya mae toq. Laeqjeq laer myanr ghae nymr pov-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae lofkhmq jir taq-euq, yawqha yawdoer maqghaqler mir taef mae. Marmar dir nar iqnan aqdui ha Kalizaq dawrcoeni ya aer-eu nar, guiqlanq dawq maqnar aqnanr nya, Miqyaer dawqkawq maqnar aqnanr nya laer aer-eu teu khawf, yawqha yawdoer maqghaqler-eu mir taef mae. Arlawr, nawr iqnan aqdui ha โทรศัพท์ teu arlawr, TikTok-anr haw-eu maqaer, Facebook, YouTube haw maqaer, Naqliq arlaf arlaf nae nuirtsov taq nae toeq toeq jawr nya aqdui ha. ไถผิด ถูกไหมครับ Naqliq arlaf-anr nae nuir nuir-eu haw hawr jawr nya nga-ir tu. Guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu jer laer aernar, dawqmaeq-anr lanrlar-eu jeq-aq teu-awr lawr. Jarlif dawqkawq pan gar pan nae narhaq-eu jer aernar, aqkuir aqlaf saqguq saqlaq shirlar-eu jeq-aq teu. Maqngeur nar, yufyoer ngeur ler-eu maqsiq, aqgeu jeq maqsiq. Khoermirnae iqnan aqduimaf-anr bae ardanq lof baemawf mir-a. Jarlif pardmq-aq, Miqyaer-euq dawqkawq taq, aqdui ha Kalizaq deuq-eu gharduq mae arlawr. Marmar dir arhu banae Kalizaq janlar-euq deuq-anr bae zaqlanr deuq bof-awr nae sharnaeq-euq taefmae. Maqjanlar-euq deuq gharduq maqngeur. พระคัมภีร์ไม่ใช่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราดูประวัติศาสตร์พระคัมภีร์เนี่ยนะครับ สาวกกลุ่มแรกเขาเขียนพระคัมภีร์ไปถึงผู้เชื่อ เขาไม่ได้เขียนไปถึงผู้ที่ไม่เชื่อ ฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยเป็นของพวกเราทุกคนที่เชื่อแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเขาไม่เชื่อเนี่ย เวลาเขาเปิดพระคัมภีร์ เขาจะได้เห็นพระเจ้าในพระคัมภีร์ Arlawr, Miqyaer-euq yawmuiq jeq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq nuima Jarlif pardmq gui ngae gharduq mawrlar-eu mae, aqyuif aqnyir de. Khoermirnae aqduimaf-anr bae heugar heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yawdaef daef kar-eu arlawr. Ngaq-euq saqlaqma haeq nymr-aq, khoerngae banav maqtser Jarlif gui gar gaqlar. Arlawr, nar aqyawf Jarlif ngae gui nar ngae, aqghoer Jarlif-eu gar heudeuq beu khoerngae ba maqghov shaw-aq ler ta, aqghoer mirni khof maqghov shaw-aq ler ta laer arlawr. Aqyawf haeq nymr nar, nuima lafkhoer saqdaef saqnar-eu lar nae Jarlif gui teu laqkhaq caer aqyawf lawr. Nar khoermirnae ngaq-euq navmaqtser Jarlif par gui aqyawf, hawrjeq Jarlif gui-awr nae, Jarlif-euq gar heuduq maqjeq aqjeq jov ghae nga laer lawr lawr. Jarlif jawr-eu pardmq kurmuiq khoer baftaq-awr nae par povtser-a siq haeq nymr nar. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq-aq heulof ghae law hawr ngaq lawr laer siqler-eu mirnae lawr. Khoermirnae nawmaf-anr khawfni ghaq bif ma de, Jarlif gui gar ghaq taqbaq-awr lawr. Haeqgar iqnan nar aqdui ha Jarlif jawr-eu teu Yorhaq-euq sanqbof-anr larkeuv ma arlawr. Yorhaq-euq sanqbof aqdui ha tiqkawv lof guiqlanq shar kar-eu. Baoq heu Miqyaer-awr nawq-anr jaceuq ma. Haeqnymr nar ghanr paw ngamaf tiqkawv lof Yorhaq-euq sanqbof-anr ghoe-awr nae ghaq yur-eu ghaqduq jawrluf le. Iqnan gharduq jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr Jarlif jawr-eu pardmq heu lafkhoer nae, ngamaf Jarlif-eu garkawv ngeurdzaeq ngeurdzaeq par ghovshaw nya larni, Yawshawr Saflar nawr jawr nae gar mrnaeq-awq lawr. Hawr ngaq gharduq jir nawq nae bisheuq ghae-eu ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Awq, aqdui ha Yorhaq-euq sanqbof-anr tiqkawv lof-aer hawlar kar-eu arlawr. Hawrjeq nawmaf jawr-eu pardmq khawfni hawcaw nya mae arlawr. Maqngeur nar gharduq hawrjeq ngaq nae laeqhmq laf-eu gar khawfni tiqkawv lof-aer hawcaw nya-eu mae. Aqyawf tiqkawv lof durler taef mae de arlawr. Aqdui ha Jarlif heu khar gui ngae arlawr, nawr aqgeu tu gui-eu aqgeu dmq-anr gui-eu maqkaq, aqdui ha ardanq bae-eu dawq ya narhaq-eu-aq, Jarlif heudmq aqsurghaq nae bof la laer aqdui ha jeqter narhaq-eu dawq jav-awr nae jeqter yasiq nya de arlawr. พระคัมภีร์เล่มนี้ใครเป็นผู้เขียน arlawr, aqdui ha-eu gar hmq jeqter ardanq ya bae-eu mae narhaq-eu dawq lawr. Awq, gharduq aqsurghaq nae bof la laer aer-eu Yorhaq sanqbof aqsurghaq nae bof nga yaeq nyir-awq. Yorhaq arlawr, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq-eu laer aermawf nga Yorhaq arlawr. Tiqkawv lof-aer hawrjeq gharduq haw kar-eu gharduq naqbar tiq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yorhaq sanqbof Yorhaq nae bof mae laer arcuiv siqlar-eu mae. Yorhaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae Yeqsur zawr gaq-eu tiq ghaq mae. Yorhaq sanqbof arsaq saq-ir gar yawqhar yawqha Yeqsur zawr gaq-eu zaqlanr laer kurtaq-euq mae arlawr. Hawrjeq Yorhaq-euq sanqbof nar Yorhaq nae bof mae nar Yorhaq-euq gar heughaq nar arlawr, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae tiq ghaq nga. Yorhaq gar Jarlif bof-eu gar ghaq lawr arlawr. Nar Yorhaq aqyawf aqyawf arlawr, yawqhar yawqha ngar-aq Yeqsur zawr gaq-eu ghaq. Yeqsur zaqlanr 12 ghaq-anr bae arlawr, aqcawq-eu navmaqtser ngaq-anr gaq dzaeq-a laer aermawf nga Yorhaq arlawr. Arlawr, naqbar nyiq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yorhaq Yeqsur-euq zaqlanr maqgeuf lar-euq siq khoer, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq-euq zaqlanr geuf-awr cantae-euq mae. Aqmyanluf Yeqsur-euq dawqpae taeqni jawr taeq dzaeq-eu smr ghaq jawr-eu Yaqkov, Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq mae. Heu smr ghaq-anr nae Yorhaq Yeqsur naeq-aer jawr pae dzaeq-eu mae arlawq. Hawrjeq, Yorhaq heugar heughaq nar arlawq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr maqcan tae lar-euq khoer-euq maeqhu, Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu ghaq-euq maeqnan cantae-euq nga. Yorhaq heugar ghaq lawr lawr. Yorhaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq lafkhoer, Yorhaq heugar ghaq nar, Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq-euq maeqnan jeq ter cantae nga. Nar, heugar teu aertaq-euq lof-aer arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan yawqjawr navluf dawqpae taeqni jawr-eu ghaq aqsur sur ghaq laer, Yaqkov, Beqtuvluv, mar-iq, Yorhaq, heu smr ghaq-anr nae aqsur ghaq laer Yeqsur maeqnan, Yeqsur nae dawqpae taeqni jawr-eu ghaq, Yorhaq, tiqpov tiqnav, Yorhaq-euq gar heu yawqha yawqha kar-eu kar-eu jeq laer khawfni mawrlar arlawq. Aerkhawfni, aqdui ha-euq gar tu hawghae-iq nar, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae arlawq, 12 ghaq jawrgar nae Sanqpaq Yeqsur-euq maeqhu shir ghaq sur ghaq. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq jawrgar, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer khoertav maqbi tafsaef-eu mirnae Yeqsur maeqnan shir-euq tiq ghaq jawr-a. Yeqsur-euq jeq ter shir-euq tiq ghaq jawr-a aqsur ghaq. Aqsur ghaq laer, Yurdav, Yurdav Irsaqgaqliqoq Yeqsur anqdzaq-euq khoerghaq arlawq. Nar, heugar-eu tu nymr pov-aq 11 ghaq dzaeqlar taq. 11 ghaq dzaeqlar-euq khoer, Sanqpaq Yeqsur shir-awr, ghofdaef lar-awr mq khoertav ghofdav ler dzeur-awr nae ghawqmyanr maqghae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq-anr nae shir-euq, shir baebae-euq ghaq, de, hawrjeq, 11 ghaq dzer gar shir baebae-euq ghaq aqsur ghaq tsaq. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ardanq bae-eu shir-eu ghaq aqsur ghaq laer, Yurdav Irsaqgaqliqoq nyiq ghaq tiq ghaq aqsur ghaq yaeqnyir-awq sharnoeq taq nya-iq. Ghaqkhaer-euq sanqbof-anr gui nar, Yaqkov. Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq lafkhoer Yaqkov. Arlawq, Yaqkov heughaq nyiq ghaq tiq ghaq shir-euq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae. Arlawq, Yaqkov nar, Yeqsur arjeq, Yeqsur Kali garkawv cafgaq-awr nae binyaef-awr, zaqlanr 12 ghaq-anr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baqdanae shir baebae-euq ghaq laer khawfni aer nya, Yaqkov nar dawq. Aerkhawfni, heugar-eu tu Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae aqcawq-euq jeq nan shir-euq ghaq, Yorhaq, haeqnymr Jarlif bof-eu gar heughaq nar, arlawq, aqyawf mawq gar ni mawq-ir-awr nae shir-euq. Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae mawq gar ni mawq-ir-awr nae shir-aq heu tiq ghaq jawr-eu taef-a. Yorhaq heughaq. Khoerdeuq-aq, arlawq, nuighaq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu gar mr-eu baqdanae binyaef-awr bi tiqsaef jir-aq, ตายเพราะข่าวประเสริฐทั้งหมด Aerkhawfni Yorhaq nar, arlawq, mawq gar ni mawq-ir-awr nae aqyawf aryamq jir-awr nae shir-euq mae laer zirgar hawkhof le ngae lof mawf la. Ok, smr tiqkawv lof par gui ma. Tiq nyiq smr. Yorhaq-euq aqda-aq, Yeqbeqdaer laer mya-awr, Yaqkov-aq, aqyawf-euq maernmr mae. Saqloqmeq aqyawf-euq aqma ngeur dur, arlawq, sharnoeq hawngae, Yeqsur-euq aqma Maqli-euq durma-anr dur-eu mae. Yorhaq-aq, Yeqsur hawr-eu bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq naeq-aer aqyuif aqnyir nar, aqyawfmaf yawzaq-anr ngae nae cawqcawq taf-euq dur. Yorhaq-aq, ardanq bae ngae zaqguq-euq nuima anr-eu mae. Teumirnae, aqyawf tsawrmyanr yawqmyanr yawq-aq, mqjeq-eu lof-aer dur-eu zaq laer mae. Arlawq, heugar tu aertaq-eu, Yorhaq, arlawq, Jarlif bof-eu gar heughaq hawr-eu Yaqkov uqshoe aer-euq khoer, arlawq, Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae maernmr-aer cantae-euq, Yeqsur maeqnan maernmr-aer cantae-euq nar, heu nyiq dov yaq jawr nga, Yaqkov hawr-eu Yorhaq. Nar, Aqdui ha zirgar hawr-eu khofle ngae arlawr, Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq hawr-eu, Yorhaq Jarlif bof heu hawr-eu, Sanqpaq Yeqsur aqha heu aqyuif aqnyir nyawq-eu jeq nga, aqyuif aqnyir jawf-eu jeq nga laer heulof jir ni mawrlar. Arlawr, aqyuif aqnyir jeq nga laer lawr, arlawr, คือเป็นเครือญาติกัน Nar, aqdui ha-eu gharduq hawngae, Yorhaq heugar heughaq aqyawf zaqguq lawr ngae, nuima taeqlaw carlawr ghae tsawrhaq nga. คือเป็นคนใจร้อนนะครับ Yorhaq heu lawr, haeq gar gharduq hawrjeq, ปีหนึ่ง deuq, ปีหนึ่ง deuq aqgeu deuq-a, ปีหนึ่ง deuq lawr, Maqkuv-euq sanqbof deuvma 9 deuv-aq 38 pan-awr nae tiq ghaq gui naeq-aq sher. มาระโกบทที่ 9 ข้อที่ 38 nar ปีสอง Lurkaf-eu sanqbof deuvma 9 deuv-aq 54 gui-awr nae, arlawr, ปีหนึ่ง deuq dan-ar ma. Aqgeu ghaq-awq ni tiq ghaq, nawmaf-euq lafkhoer nae aqsurghaq-awq ni tiq ghaq, arlawr. Aqjeq mirnae Yorhaq-eu ghaq nuima taeqlaw carlawr ghae-eu nga laer aer-eu nga laer gharduq mawrlar mae. Gharduq Maqkuv sanqbof deuvma 9 deuv-aq 38 hawr-eu Lurkaf sanqbof 9 deuv-aq 54-anr tiq ghaq gui naeq-aq sher. Maqkuv sanqbof deuvma 9 deuv-aq 38. Mawr maqlor. ขอผู้กล้าหน่อยครับ Cantae-eu tsawrhaq maqngeur-a, arlawr. Heugar uqtuf gui ngae, arlawr, Yorhaq aqyawfmaf laqkhaq caer guiqdawq caqgaq caqgaq-aer can ngae, arlawr, heugar uqtuf tsawrhaq tiq ghaq mawr ngaq, tsawrhaq tiqdeuq mawr ngaq. Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naeq-anr tae-eu gar lawr, arlawr. Nar khoer aqyawf, Yorhaq geujeq laer-a laer, aqyawf-anr ngamaf lavcoeq naeq-euq ma. Lavcoeq naeq khoer aqjeq mirnae lavcoeq laer-a laer, aqdui nae-aer maqgawf larni, aqdui nae armaf armur maqmur ni jawr-eu mirnae, heugar lof-aer nga Yorhaq lawr. Heugar heu mirnae Yorhaq nar, heugar uqtuf nae siqlar nga, arlawr, mawrlar-euq nae taf laer ghae-eu tsawrhaq. Her, nawr aqsurghaq tsawrhaq, aqgar-eu tsawrhaq aqgar jawr-ir nar teu, ngamaf-eu nae-awq maqgm, ngamaf nae-awq maqjawrgar nae, aqjeq mirnae Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae nawr naeq-anr tae le teu. Heugar lof ngaeq-euq dawq nga heu. Lurkaf 9 deuv-aq 54, ปีสอง Lurkaf 9 deuv-aq 54. Aqyawf-euq zaqlanr Yaqkov hawr-eu Yorhaq khoer-anr yamawr ngae aer-eu, Sanqpaq-or, Erliryav nae mr-euq lof-aer nganyaf nae mqtav-euq miqdzaq bi gale-awr, aqyawfmaf-anr puivdzaq jir ni nawr bimr mawf ma lor. Haeqgar jir ni Yorhaq nae ngaeq-euq dawq nga, aqyuif aqnyir heu, arlawr. Yorhaq aqyawf nuima taeqlaw carlaw-aer ghae-eu laer aer-eu heu-aq, maqngeur gar aertaq-euq maqngeur-a. Heugar uqtuf aqdui ha Jarlif-anr gui ngae aqjox mawrlar-eu nga laer nar, arlawr, aqyawfmaf tiqghaq nav, heujeq gar mr jawrgar yamawr ngae, heu teu aqjeq laer aer-eu nga laer nar, ถ่ายพระนะ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงต้องการให้พวกข้าพระองค์ขอไฟจากสวรรค์ลงมาเผาผลาญพวกเขาไหม Arlawr, aqyawf-euq zaqlanr Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf khoergar yamawr ngae, heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq-or, mq khoertav nae miqdzaq bi gale-awr, aqyawfmaf-anr bi puiv jir ni nganyaf janr-awq lor. Nuima taeqlaw carlaw-aer, arlawr. Nar khoermirnae, aqyawf-euq tsaq-ar ya laer aer nga. Taq-aer dawq nar, aqyawf-euq tsawrmyanr aqcawq dawqdaq daq jawr daq laer, mqjeq jeq-eu lof-aer dur-eu zaq, mqjeq jeq-eu lof-aer dur-eu zaq laer-euq tsawrmyanr, aqyawf-euq tsawrmyanr dawqdaq heulof daqtaq nga. Yorhaq-eu gar ghaq bae lawr. Teumirnae, Yorhaq jir ni, arlawr, aqyawf Yeqsur-euq maeqnan cantae ngae-aq, zaqguq siq mirnae lawr, aqyuif aqnyir-awq, arlawr, zaqguq siq mirnae, nuima taeq law car lof-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer, heugar uqtuq haw-awr nae, heutuq lof-aer aermawf-eu jeq pyeuf nga de, arlawr. Ok, aqdui ha tiqkawv lof-aer, naqba oeq tiqkawv lof gui kar-eu. Tiq nyiq smr, Yorhaq arkhof maqkuv navmaqtser 15 khof nyir dzaeq-awr, Yeqsur aqyawf ngaqshaq nyaef dzaq-eu tsawrhaq mae. Beqtuvluv hawr-eu Aqdaeqlaeq aqnyaf maernmr naeq-aer tiqkawv lof-aer ngaqshaq povdzaq-euq tsawrhaq mae. Arlawr, heugar teu aertaq nar, Yorhaq maqkuv-euq navmaqtser armyav khof nyir-a laer, 15 khof-aer ghaq nyir dzaeq nga, arlawr. Nar khoermirnae Yeqsur hawr-eu Pawrluv, Yeqsur, Pawrluv hawr-eu Lurkaf maqnaeq-aer tiqcawq mae laer aer nga nar, aqyawf aqgeujeq gar mawr laer, Yorhaq nar, Yorhaq ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq nga. Yorhaq, Yaqkov hawr-eu Beqtuvluv, arlawr, Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae smr ghaq nar ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq nga yawqha nar lawr lawr. Ngaq tiqkawv lof-aer, Yorhaq yaerbof lafkhoer anr-eu heu ngaq pur, Yorhaq, 1 Yorhaq, 2 Yorhaq, 3 Yorhaq hawr-eu panmaeq-eu sanqbof bof-eu tiqpur tirpur maqdur ler-a. Yorhaq Jarlif armyav dmq bof-a. Heu teu gui ngar armyav dmq mawrlar. Yorhaq, tiq nyiq smr Yorhaq mar-iq, panmaeq-eu sanqbof Jarlif heu ngaq dmq bof nga. Yorhaq Yeqsur zaqlanr Yorhaq-eu ghaq nar lawr. Nar, Jarlif heu ngaq dmq-anr hawngae, tiqpur tirpur boftaq-euq khoer maqdur ler nga laer mawrlar. Arlawr, yawjeq majeq, Yorhaq-euq sanqbof nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zirga boftaq nga yawf. Jarlif nymr aqdui ha jawrluf-eu gar heudmq lawr. Aerkhawf ni tiq nyiq smr Yorhaq nar, Kalizaq-anr bae ghaq bif-eu nar, panmaeq-eu sanqbof nar, arlawr, Miqyaer nae aqkar maeqhu pyeuflar-eu jeq garkawv aqyawf-anr bi hawmawr nae boftaq-euq garkawv nga. Panmaeq-eu sanqbof nar lawr. Khoermirnae heu tiqdmq tiqdmq heu ngaq dmq lof tiq ghaq nae bof nga laer-aq, tiqdmq tiqdmq maqdur ler-a laer aer-eu nga arlawr. Ok, tiqkawv lof par gui ma-eu tu. Aqmyan bof la, arlawr, aqmyan bof nga. AD 68-anr nae 80 khof-anr bof mae, arlawr. Tiqkawv lof gui ma. Yorhaq aqyawf-euq cawq ghaqkhaer yawqghaq yawq myan maqtser daef-euq mae. Aqyawf nae boftaq-euq deuq-anr hawngae, Maqtaeq, Maqkuv hawr-eu Yorhaq-euq maeqnan bof nga laer mawrlar-eu mae. AD 95 ngae, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq khaeq-eu khav-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gar mr-eu mirnae, Yorhaq Baqmoq laer kur-eu irjawrlanr-anr taeghae-awr bijawr-euq mae. Khoergar jawr ngae, Yorhaq panmaeq-eu sanqbof bof-euq mae. Aerkhawf, Yorhaq sanqbof heupur-anr khoer-euq maeqhu bof-euq mae, arlawr. Uqshoe aqdui ha ardanq bae ngae, ngar uicuiv aerkeuv ma. Yorhaq nar, arlawr, zaqlanr 12 ghaq jawrgar nae aqcawq-eu maeqnan shir shaq shaq-euq ghaq, arlawr, mawqgar ni pyeuf-ir-awr nae shir ngaq Yorhaq nar lawr, arlawr. Bi diq saef-euq jir maqngeur nga, zaqlanr nuideuq dzaeq lawr, arlawr. Khanqlanr bi tov-euq jir maqngeur nga, zaqlanr nuideuq dzaeq. Yorhaq nar mawqgar ni mawq-ir nae shir-euq nga. Nar gharduq aqdui ha Maqtaeq, Maqkuv hawr-eu Yorhaq, Jarlif heu smr dmq-anr hawngae, Yorhaq nar, arlawr, Maqtaeq hawr-eu Maqkuv-euq jeq nan bof nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae, ปี ค.ศ. gharduq haw ngae aqduimaf-anr bae siqlar nga lawr, arlawr. Aqyawfmaf nae hawrjeq Jarlif teu aqyawf dmq aqyawf bof, aqgeu ngae khof-anr bof la laer jav nga teu aqdui ha zirgar-anr bae hawkhof le ngae lawr. Nar, เกาะ Patmos laer kur-aq, hawrjeq taq-eu paw nar lawr, arlawr. Baqmoq laer kur-eu irjawrlanr-anr taeghae-awr nae bijawr ngae, khoer tujawr ngae, Yorhaq aqgeu jeq-eu Jarlif par dmq-eu aqgeu dmq bof-a laer-a laer, Panmaeq-eu sanqbof bof nga. Toermar-iq heugar Yorhaq-eu sanqbof-eu bof ngae aqgeu teu jawr nae bof-eu tsaq. Aqdui ha gar teu maqanr-a lawr. Aerkhawf ni aqdui ha zirgar-anr bae-awr khof le ngae, hawjeq Erpersu-anr jawr nae bof nga laer heugar lof-aer laf-awr lawr. Aqdui ha zirgar-anr bae-awr khof le ngae lawr de. Tiqkawv lof-aer aqsurghaq-anr bofnaeq-eu la? Aqsur-anr bofnaeq nga aqyuif aqnyir-or. Mirkhanq doeni jawr-eu Kalizaq-anr nga lawr. Mirkhanq doeni jawr-eu Kalizaq-anr tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr, Yorhaq sanqbof heupur bof ngae, Kalizaq mur huiqlar manrlar-awr ghaqkhav lar-euq mae. Teumirnae, mirkhanq doeni jawr-eu Kalizaq-anr ghaq parbif-eu laer bofnaeq-euq mae. Tsawrhaq tiqjeuq tiqca-anr taef-aer noeqkeuv-awr bof-eu maqngeur-a. Mirkhanqzaq, mirkhanq-eu zaqyo, Zaqmar Yeqsur Kali-anr bisiq nyalar-awr bijan larni boftaq-euq mae. Arlawr, Jarlif-eu gar-eu duq maqsur-anr bofnaeq-eu la laer aer-eu nar, mirkhanq doeni jawr-eu Kalizaq-anr Jarlif-eu gar-eu duq bof ngae, Kalizaq tiqtiv-aq Miqyaer-euq garkawv ghovshaw lar-awr nae jawrluf nga. Aqjeq mirnae laer aer-euq nar, Jarlif-eu gar-eu duq ma arlawr, ba Jarlif yawqdmq yawq-anr nae bofshaq shaq-ir-eu dmq-anr khawfni dur-a. Panmaeq-eu sanqbof-anr, panmaeq-eu sanqbof-anr maqaer keuv nar lawr arlawr. Nar khoermirnae, artiv heujeq Jarlif-eu gar heudmq bof ngae, Yorhaq Yeqsur-anr janlar-awr nae jawr-eu deuq-euq gharduq-anr ghaq parbi khavdzaeq larni, Miqyaer-euq garkawv parbi ghovshaw nya dzaeqlarni, aqyawf Jarlif heudmq bof-awr nae shaqghae-euq jeq pyeuf nga. Khoertaef maqngeur-eu, heutaq aqjeq laer paraer taq laer, Miqyaer-anr maqjan larni jawr-eu deuq-euq mirkhanqzaq arlawr, khoerdeuq gharduq khawfni ngeur nga laer, aqduimaf-anr bae uqshoe ardanq bae ngae jir ni gardawq-eu dawq ja keuv-euq ma. Jarlif pardmq-aq marmar dir nar janlar-euq deuq-anr dawqpae taq-awr nae bof-aq. Aerkhawf ni, maqjan lar-eu deuq gharduq jir ni ngeur mae lor laer nar, ngeur mae nar. Arlawr, tiqkawv lof par gui maqsiq. Maqtaeq-eu sanqbof, Yeqsur-aq, yaerbof Jarlif yawoer lafkhoer bi oe ma laer, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Meqsirya Kali mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer toeqmaeq naeq-euq mae. Maqkuv sanqbof, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq gar mrbyan nya-eu tsawrhaq-euq gar mrluiv nya-eu zaqkhav lof-aer, nuima taq-awr kamq shir le-euq Miqyaer-euq kuirlaf gar mrzaq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Lurkaf-eu sanqbof, Yeqsur-aq, byan hawluf-eu tsawrhaq, Miqyaer yaertsawr pyeuf-eu khawf, tsawrhaq khawf pyeuf-eu tsawrhaq-euq zaqyo zaqmar mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Yorhaq-euq sanqbof, Yeqsur-aq, daefluf-eu Miqyaer-euq zaqyo zaqmar mae laer yaer kharjan-eu deuq mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Yorhaq aqdui-anr byacaevni aqjeq ghae-eu sanqbof heupur bof le laer boftaq-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq maeqshi janrmaeq-eu bisiq bimawr-eu deuq sanqbof heu taf-eu lafkhoer maqbof anr-euq ghawqmyani jav siq. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq Zaqmar Kali mae laer nawmaf yajan-eu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrmyanr lafkhoer nawmaf saflar yadaef ni, garkawv heumyav ni boftaq-euq ma. Haeq gar heu nar arlawr, Jarlif pardmq heu tiqdmq tiqdmq maqdur ler nga. Hawjeq uqshoe aqduimaf nae gar tugui-euq arlawr, Maqtaeq-eu sanqbof nar Yeqsur-aq yaerbof Jarlif yawoer lafkhoer bi oe ma laer arlawr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq Meqsirya laer aer-eu khoerghaq daefle dzeur maeq de. Khoerghaq Yeqsur mae laer toeqmaeq-eu garkawv nga. Arlawr, Maqtaeq-eu sanqbof-anr bae gui nar lawr lawr. Nar Maqkuv-eu sanqbof nar, Miqyaer-aq gar mrbyan nya-eu, tsawrhaq-euq gar mrluiv nya-eu zaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae, aqdui mirtsaqzaq gharduq kamq shir le-euq ghaq mae de laer toeqmaeq-eu gar, arjeq toeqmaeq-eu nga awr lawr. Nar, heugar heu tu aqdui ha, Yorhaq-euq sanqbof Jarlif-eu gar heudmq nar awr lawr, Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf-awr, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer toeqmaeq-eu Jarlif pardmq pyeuf nga. Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Nar, aqdui gharduq arjeq par gui ngae, tiqkawv lof-aer aqyawf nyir-aq awr lawr. Garkawv uqdzan-anr noeqtmq jeq aqgeu jeq nga-eu tu tiq nyiq smr, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo Zaqmar mae. Awr lawr, Jarlif heu tiqdmq dmq lanni garkawv hmr bae toeqmaeq-eu taef-a nar, Jarlif heugar tu aqduimaf par gui ngae, naqba tiq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Yorhaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Kalizaq armur jan-eu jeq dawqpaeq bizif-ir ni, maeqnan paw dzeurlaf ngae pyeuflar-euq jeq, zirga janrga boftaq-euq sanqbof mae. Awr lawr, haeq gar tu Yorhaq-euq sanqbof nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Kalizaq armur jan-eu jeq dawqpaeq bizif-ir ni, maeqnan paw dzeurlaf ngae awr lawr pyeuflar-euq jeq, zirga janrga boftaq-euq sanqbof mae. Awr lawr, heujeq iqnan aqdui ha Kalizaq jan-eu jeq, Kalizaq-eu armaf armur teu tiq maf tiq mur tiq mur tiqgar maqdur ler-a. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha Nirkav laer aer nga, Nirkav, Nirkav Protestant deuq nar, uqduq tanqnymr tiqgar tiqnav, awr lawr, heujeq ngamaf-euq saqpaq lafkhoer khawf ni javluf-a siq. Heujeq aqdui ha Kalizaq-eu jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur khoer, heujeq lafkawr cuir-a khoer gui-eu lawr, guiqlanq sharler ngae lawr lawr. Miqyaer-aq uqmir bae ghaq mae, Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae laer ngar jan ma laer maqsiq gar lof ghae aer-eu lawr lawr. อันนี้คือประกาศ lafkawr cuir-a. Nar-eu gar heu nar iqnan aqdui ha-euq Protestant-euq armaf armur-euq jan-eu jeq-eu dawqpaeq duqpur nga. Nar heu aqdui ha jan-eu jeq-euq dawqpaeq duqpur teu aqgar nae yurlaf lawr laer aer-euq nar, haeqgar mae, Jarlif-anr haw-awr nae, awr lawr, aqdui-euq zir, aqdui-euq sarkaq-eu aryamq heu lafkhoer nae taef-aer maqngeur, arhu ba-euq zir-anr nae, awr lawr, Jarlif-anr paevtser hawtser-awr nae, heujeq uqdzan uqdzan deuq taef-aer yurdov laf-awr nae aqduimaf-anr iqnan keuvni bigui luf-eu deuq, Jarlif-anr nae yurlaf-euq jeq pyeuf mae. Khoermirnae, awr lawr, Yorhaq-euq sanqbof Jarlif pardmq-eu gar heu mq nar, Kalizaq janlar-awr nae jawr-eu deuq-anr bae, haeqnymr janluf-eu khoer, awr lawr, haeqnymr pyeufluf-eu navmaqtser dawqpaeq ziflarni, duqcir ziflarni, parbi zif dzaeqlar-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv Jarlif-euq gharduq bof-awr nae, Kalizaq armur-anr shaghae naeq-euq garkawv nga. Yorhaq aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv siqnya nar, aqjeq mirnae siqnya-eu, Yeqsur-euq maeqnan armyav khof can taef-aq, arjeq Yorhaq 3 khof dzaeqni, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr 12 ghaq leu dawqtawvluf 3 khof dzaeqni ya can tae-euq taef-a. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf 30 khof byanlar-euq nar bartirsaq mur-awr, 3 khof dzaeqni laqkhaq caer geu dawq cafgaq cafgaq-aer can-euq taef-a. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq teu dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur maeqnan 3 khof dzaeqni ya can tae-euq taef-a. Khoermirnae, Jarlif pardmq gar heu awr lawr, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq, Jarlif heu ardanq bae-eu oeq dmq nar, จัดอยู่ในหมวดพระกิตติคุณ laer ngaq taq-euq pawq nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu หมวด lawr, armur lafkhoer jawrluf nga, javluf nga, Jarlif heu oeq dmq nar lawr. Nar khoermirnae, Jarlif heu oeq dmq nar awr lawr, Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq-euq gar nar, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq jeq, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq dawqmaeq-euq jeq, Sanqpaq Yeqsur nae nargawr lavsav naeq taedov Yeqsur-euq zirga, Jarlif pardmq heu oeq dmq-anr bae bof-anr taq. Yorhaq-euq sanqbof jir ni, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan 3 khof dzaeqni Yorhaq can tae-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq aqjeq mr-euq la laer aqyawf nae mawr-euq jeq, yagaq-eu jeq, aqyawf bof-anr taq-euq nga. Khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq deuq, Kalizaq jan-eu heu-aq dawqpaeq duqpur mqbaw gar arur jalav-euq garkawv-anr jan-eu maqngeur. Kalizaq yawduq bawni zirga jav. Yeqsur aqgeujeq mirkhanq-anr daefle-eu, arlawr, nar Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq teu, Baeqlaeqhaeq-eu pu-anr daefle mae laer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaefle-euq 600 khof jav ngae nae, Jarlif lafkhoer Mirkaq-eu sanqbof-anr panmaeq taq. Haeqnar khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf miqdav dafshawr tiq ghaq-anr, arlawr, Miqyaer ghoe-awr nae zaq caevler-awr zaq ya ciq mae laer aer-eu, Irsaqyar-euq sanqbof Sanqpaq Yeqsur maqdaefle-euq maeqhu 600 700 khof jav ngae nae panmaeq taq. Haeqnar khoermirnae, Jarlif lafkhoer khar pyeuflar-euq jeq teu-aq, Miqyaer nae arpyar jav-awr, Miqyaer nae sheuqghae-awr, Miqyaer nae bipyeuf ler-aq. Nar Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr lafkhoer tav bi tafseq khawfni, aqyawf maqdaefle-euq khoer-euq maeqhu nae, Sanqpaq Yeqsur byar gar-anr ganq nae bi cawv-awr siqya yoer le mae, aqgan uqkhov ya khov mae, aqyawf shaqyoeq saqlaq tiq hmq-iq taer khawfni maqkhaeq-ir ni maqbi diqkhaeq ni, laqyaq khoertav shir mae laer aer deuq jir ni, Sanqpaq Yeqsur maqdaefle maeqhu tiqpar khof dzaeq ngae nae jaceuq-eu sanqbof-anr nae panmaeq jir taq. Haeq khoermirnae aqyuif nyir-or, iqnan aqdui ha Kalizaq, arlawr, arur jalav-euq garkawv-anr jan-eu maqngeur. Aqmeq ma aqyuif nyir-or. Nawq gaqjir jawr-eu naeq shir ma aqdui arur jalav-euq garkawv-anr jan-eu maqngeur de. Aqmeq ma laq? Haeq iqnan aqdui ha heu-aq zirga-anr nae, arlawr, yawduq bawni. Haeq iqnan tiqjeq dzaq-anr nar lawr lawr, aqdui ha-euq Kalizaq nar, จัดอยู่ในกลุ่มของศาสนา nawr, yawsanr khof laer aer-eu teu, yawsanr khof-eu armur-euq lafkhoer jawr javlar nyani-aq, yawsanr khof laer myanr nyani-aq, arlawr, yawduq bawni, yawjeq majeq ja ngae, Yeqsur Kali laer aer-eu heu, marmar dir yawduq bawni, zirga-anr khof le ngae yawduq bawni mirtsaq khoertav daefle haw-euq mae laq, jawr haw-euq mae laq, javluf mae laq, jav-eu nar aqgeu tu la, aqgeu tu nae pyeufdov lar. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq teu, ต้องมีประวัติศาสตร์ที่ยืนยันว่า เมื่อไหร่ ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร arlawr, aqgeu tu aqjox-aer aqjox pyeuflar-euq la laer zirgar-anr khof le ngae, maqcaw tser nya-euq nar, mirtsaq khoertav aqdui ha yawsanr khof laer myanr nga ler-aq, กฎหมายไม่รับรองให้ขึ้นทะเบียนเป็นศาสนา เขาจัดให้อยู่ในหมวดอะไรรู้ไหมครับ เขาจัดให้อยู่ในหมวดอะไรรู้ไหมครับ ลัทธิ ลัทธิเต๋า ลัทธิขงจื๊อ aqyawf teu tov gar teu lawr lawr. Aqyawfmaf teu yawsanr khof laer maqsawr nga. ลัทธิ laer aer-eu nar aqsiq nya ma. Aqdui ha arhu Yeqsur maqsiq nya lar ngae aqdui ha nae jan-euq aqdui ha nae uqduq tanq-eu khoerkhawfni yawsanr khof laer maqsawr nga. ลัทธิ laer sawr-eu taef nga. ลัทธิ laer jeq mir sawr-aq, aqdui ha-euq Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae aqdui ha nae jan-euq zanr khoer-aq, yawduq bawni maqtser duq nya nga. Aqgeu tu aqjox-aer pyeuflar-euq la laer, aqsurghaq nae ardanq bae-aq laer, คือไม่มีประวัติศาสตร์ยืนยัน Khoermirnae เขาจัดให้อยู่ในหมวดของลัทธิ Nar, aqcawq aer-eu, ลัทธิ-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq-anr bae, aqjeq tsawrhaq laer kur ler siqnya ma. ลัทธิ-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq, เขาจัดอยู่ในกลุ่มของคนที่งมงายครับ Yawduq maqbaw ni, zanr taer mr-aer zanr taer tawqtawq-aer jawr-eu mirnae, aqcawq งมงาย tsawrhaq nga laer sawr nga. Nar iqnan, ลัทธิ laer aer-eu teu, yawshuif dovlar duidui nga nar, ลัทธิโน่นนี่นั่น Ngar khawfni car-eu ลัทธิ pyeuf nya nga. Yawjeq majeq ja ngae, uvlar taef-a lawr. Ngar jir ni ลัทธิ tiq mq baedov nya nga. Ngar jir ni-euq yawqha yawqha zanr bae-euq ghaq laer lawr. Khoermirnae, car-eu ลัทธิ laer aer-eu teu, iqnan aqduimaf kaq-awr bae haw nar beu, hawrjeq ghawqmya jeq siq-a mya lawr lawr. Car-eu ลัทธิ car-eu ลัทธิ car-eu ลัทธิ. Heugar heughaq tsawrhaq-anr bae sheuq-awr nae, sheuqbanq sanqlanr taq-awr nae, arsaq saqler ngae beu car-eu ลัทธิ pyeuf-eu mirnae lawr lawr. Haeq garkawv lof dov aqdui ha kaq-awr bae ya haw-eu mya lawr. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha Kalizaq heu-aq, จัดอยู่ในกลุ่มของศาสนา yawduq bawni ประวัติศาสตร์ jav-eu baqdanae, awrlawq, zirga jav-eu baqdanae. Khoermirnae aqduimaf-anr bae heugar heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae, Yorhaq Jarlif-eu gar uqduq bof ngae, awrlawq, aqdui ha Kalizaq deuq-anr bae Yeqsur-euq garkawv-aq heulof-aer mae de. Yeqsur-euq garkawv-aq heulof-aer mae de. Naqbawr nae gaq-euq maqngeur-eu, ngar nae, ngaq nae mawr-awr ngar jir cantae-euq tiq ghaq ma laer aermawf-eu dawqkawq pyeuf nga heu. Nar haeq lawr. Aqyuif aqdui ha Kalizaq 2000 khof-aer ghaq dzaeq-ir-euq nga. Awrlawq, hawjeq arhu zaqlanr deuq-eu zir-anr nae guilaf nar beu 1000 khof dzaeq-ir-euq nga lawr. Awq, Kalizaq armur laer pyeuflar-awr nae, heugar heulof-aer iqnan aqdui ha uqduq tanq-eu hawjeq Yeqsur Kali maeqnan cantae luf heu 1000 khof dzaeq-ir nga. ถ้านับจากคริสตจักรยุคแรก na lawr, awrlawq. Aernar khoermir-aer iqnan aqdui ha heutuq jawrluf-eu nawr ngar yawqghaq navluf yawduq bawni zirga-euq lafkhoer, awrlawq, cawtser duq-awr nae, iqnan aqdui ha Miqyaer-euq ghaq-anr bae uqduq tanqluf-eu ma. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Ghawqmya ghaq iqnan aqdui ha ไทย meuq jawr-eu Kalizaq, awrlawq, sanqbof jawrgor mawq-awr jawrdov วิทยา นักวิทยาศาสตร์ guiqler aqgeujeq maqaer ghawqmya ghaq sarkir kamq taq-euq jav. Nawmaf mawq-awr paqkawv nae paer paqkawv laer tiq ghaq nae sarkir kamq taq gar gaq haw lawr ngeur siq. Aqyawf nar ผู้ปกครอง geuf lof-a laer เขาเป็นหมอแพทย์ผ่าตัดสมอง Awrlawq, aqyawf nar uqduq paef-eu mawq-anr nga aqyawf nar lawq. Nar, aqyawf sanqbof jawr ngae, aqyawf-euq cawq naeq-aer hawq dzaqler ngae, guiqlanq shar jer le. Jeq tiqkawv lof-aer hawqjeq jawq ler-euq khoer lawr lawq. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารมื้อนี้ในนามพระเยซู Yeqsur guiqlanq ma hawqbyawr ghaqduq laer Miqyaer-anr jaceuq nae dzaq jeq. Nar นายแพทย์พากร gar aqyawf nuir nae ler, aqjeq Yeqsur guiqlanq heu teu hawqbyawr poeq ngaq nae bif-euq teu ngaq-anr guiqlanq huiqma laer aerlar paq ghae-a teu laer aer jeq aqyawf lawr lawq. Mawq-eu ghaq lawr. Haer, teu Yeqsur nae bif-euq maqnga le taq ngaq nae ngaq-euq pawqbaer buq-awr nae ngaq nae hawqbyawr poeq li naeq-euq ma le laer aqyawf gar lof aer-euq jeq-awr lawq. Nuima lafkhoer uir jawr-euq jeq dawrgaq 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 dawrgaq. โง่ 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 งมงาย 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 laer aqyawf nuima lafkhoer lof taer noeq noeq jawr-euq jeq mawq-eu ghaq-aer lawr. Nar, aqyawf-euq cawq-eu gar heughaq Kalizaq pyeuf-ir taq-euq khoer, Kalizaq maqbi pyeuf ni, aqyawf kur khof le laer aqyawf nar pae hawjeq paesir aqlanr nga-awr lawq. Paesir aqlanr bi geuf khof lar-ir laer aqyawf-euq cawq heu kur khof-eu ghaqduq gheu khof-eu ghaqduq, Jarlif teu-aq, marmar dir Miqyaer-euq dawq maqngeur-a laer aqyawf povtser-awr nae, aqyawf-euq cawq heughaq-anr bae aernaeq-ir-eu laer, Jarlif guiqguir povtser ngaq mawq-eu gar ghaq. Jarlif guiqguir-aer pov-euq nar-awr lawq. Haer, Jarlif lafkhoer paraer-euq khoer, Kaqnaq mirtsaq, Yeqliqkor meuq-eu, iqnoer lavsav, Jarlif lafkhoer lof-anr le, aqyawf povler ngae-aq, haer, yaqsiq tsawrganr jawrgor taq-euq deuq-awr lawq, heulof mae heulof mae laer aernaeq-aq, มันพิสูจน์ไม่ได้ด้วยหลักฐาน Khoermirnae maqjan nga. Aqcawq-anr jeq sanqbof jawrgor taq-euq deuq nar dawq taer ngaeq naeq-aq lawr lawq. Khoermirnae aqyawf teu Jarlif lafkhoer anr-eu teu mirtsaq paecanr Morseq nae can-euq Yeqsur nae jawr-eu Yeqsur daefle-eu mirkhanq teu dawqtawvluf, aqur jaqlaf garkawv mae laer, aqyawf-aq nuima lafkhoer lof noeqtaq-awr nae, aqyawf-euq bawgawq-eu ghaq paershuir aqlanr bi geuf khof lar laer kur khof-eu ghaqduq cawtser nga. Jarlif-anr gui cawtser, Jarlif-anr gui cawtser, cawtser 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 nya. Jarlif lafkhoer khar anr-eu khoer dawqtawvluf, maqmar dir pyeuf-eu garkawv nga jeq nar, maqmar dir ngeur-eu garkawv nga jeq nar. Nar khoermirnae arsaq saqler ngae-aq, aqyawf-euq cawq paershuir aqlanr paw gheu khof-eu laer aer-euq khoer-aq, aqyawf Yeqsur nae aqyawf-euq maeqnan bi can tae-ar ni gheu bi gheu khof shaw. Mawr-eu ghaq lawr lawr. Aqnymr-aq Kalizaq pyeuflar-awr nae mawr-eu gar heughaq de, aqyawf ผู้ปกครอง geuf taq-awr nae awr lawr, aqyawf nar sanqbof jawrgor taq-euq mirnae, aqyawf-anr bae uqduq tanqnymr ghawqmya gar kur kur bimaeq-ir nga nar, guiqlanq dawq bimaeq-ir-eu. Hawsher nawr, khoermirnae Yeqsur garkawv haq ur jaqlaf garkawv maqnga. Ngar jir tiqpov-aq, Irsaqleqlav mirkhanq ir ma laer noeqtaq nae jawr-eu ma. Pyur pawqbae aqcuiv laeqhmq laeqhmq-aer, aqkar ni tsawrhaq ba oeqmuiq ngaq muiq taer ga arjeq ga ga le ngae ir taef-a laer aer jawr ma. Ngaq saq ma nae lawr. Aqnymr-aq arghoeq arsaer nyawq ler mir-a, aqcuiv maqlaeqhmq deuq nya nya-awr lawr. Aqmeq ma yaqnyir-euq. Aqkar tiqnan aqdui ha, aqduimaf yawqghaq navluf arpyar bipyeuf meuq mir-a ngaq-anr khawf ni lawr lawr. ขอให้เป็นเป้าหมายในสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะ ที่เราจะได้ไปเหยียบ awr lawr, Yeqsur daefle-euq pu, Yeqsur daefle-euq mirkhanq-anr bae awr lawr, mirtsaq khoertav daefle mirkhanq-anr bae nawqtaeq-ir haw lawr lawr. Khoermirnae aqyuif aqnyir-or, Yeqsur Kali-euq garkawv heu-aq, ur jalaeq garkawv maqngeur-a. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Aqciq yawkawr ir ma aqdui ha. Naqba nyiq tiqkawv lof-aer, 1 Yorhaq, 2 Yorhaq, 3 Yorhaq sanqbof-aq, Kalizaq armur bihuiq bimanr larni pyeuf-eu sarkaq nymq mr pyeufluf-eu jeq-anr haw-awr nae ghaq bif-eu sanqbof mae. Arlawr, smr tiqkawv lof-aer, panmaeq-eu sanqbof-aq, Kalizaq armur-anr aqkar keuvle-eu mqmaq maqbyav zarzir noeqtmq-eu jeq jav mae laer bisiq-awr ghaq bif-eu sanqbof mae. Arlawr, 1, 2, 3 Yorhaq nar, arlawr, Kalizaq armur-anr khoerngae pyeufluf-eu sarkaq-anr tsaqni, arlawr, Yorhaq sanqbof bof-awr nae ghaq bif-euq garkawv nga. Aerkhawf ni panmaeq-eu sanqbof nar, aqkar pyeuflar-eu jeq-eu garkawv panmaeq taq-euq mae laer aer-eu jeq pyeuf nga, arlawr. Tiqkawv lof-aer haeq gharduq gui kar-eu. Yaerbof ardeuv uqdzan deuv, arlawr, aqgeu deuv nga. Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv 16 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq tav, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Jarlif sanqbof, arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv 16-eu nar, Jarlif tiqdmq dmq lanni-euq nuima laer khawfni aer nya nga. คือเป็นหัวใจของพระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่ม laer khawfni aer nya nga. Jarlif-eu gar heu, Jarlif-eu gar heu dmq nar lawr. Arjeq Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv 16 Jarlif-eu gar heu deuv nar laer aer ma. Arlawr, Jarlif-eu dawqtawvluf-eu nuima, เป็นหัวใจสำคัญของพระคัมภีร์ทั้งหมดเลย Tiqkawv lof-aer par gui kar-eu tiq nyiq smr. Yorhaq sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur 10 jeq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer aqyawf jeq aqyawf ir ma de. Naqba tiq tiqkawv lof-aer gui ma yawnyir-awr, Miqyaer-aq, zaqyo zaqmar mae. Arlawr, haeq gharduq Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv 14 tiqkawv-aer gui ma. Haeq gharduq ngaq nae gharduq janr taq ma arlawr. Teugar jawr par dur mae maqnga. Arjeq Jarlif ardeuv nar, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Dawq khoer tsawrhaqzaq pyeufle-awr, ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu sarjax zif-eu jeq tiqbyan ni anr-eu lafkhoer, aqdui naeq-aer jawr-euq mae. Aqda-euq Zaqmar tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer-anr aqdui mawr-euq ma. Deuv yaq 18 tiqkawv lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-a. Aqda-euq bawrkhanr-anr nuir-eu Zaqmar tiq ghaq taef nae Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu garkawv panmaeq le-euq mae. Aqnymr taiq paw tiqkawv lof gui ma nae ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 14 และข้อที่ 18 ครับ หนึ่ง สอง สาม พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์ และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง ข้อ 18 ครับ ไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้าเลย แต่พระบุตรองค์เดียวผู้สถิตในพระทรวงของพระบิดา ทรงสำแดงพระเจ้าแล้ว Haeq gharduq arjeq Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv yaq 14-anr nae deuv yaq 18-anr gui ngae arlawr, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo Zaqmar mae laer heutuq mawrlar. Aqjeq mirnae laer-eu nar, aqdui ha Jarlif-anr gui ngae dawq khoer laer, dawq laer aer-eu teu พระวาทะ laer yumq taq taq-iq dawq nar lawr. Dawq laer aer-eu teu Sanqpaq Yeqsur-anr aer keuv-a. Yorhaq-euq sanqbof-anr bae aqdui ha gui ngae lawr lawr. Dawq khoer-aq ardanq bae ngae Miqyaer nae jawr-euq mae laer aer-eu khoer-aq, Yeqsur-aq ardanq bae ngae Miqyaer nae jawr-euq mae laer aermawf-a lawr. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq arlawr, Miqyaer-euq Zaqyo Zaqmar mae laer aqdui ha-anr yawduq bawni par siqlar-eu uqshoe aqdui ha nae gui-euq arlawr. Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv yaq 16 gharduq aertaq-euq lof-aer, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae laer aer haeq gharduq lawr lawr. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqyo, Miqyaer-euq Zaqmar mae laer uqduq mawrlar-euq mae. Naqba nyiq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq yawrzaq mae. Arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv yaq 29-anr nae hawr-eu 36 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yawqnan yawq Yeqsur oeluf gar Yorhaq yamawr aer-eu, mirtsaqzaq-euq iqbax-anr pijae le-euq Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher. 36, Yeqsur oeluf gar aqyawf yamawr ngae, Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher laer aer-eu mae. Aqnyir aqdui ha ไทย พอติด kawv lof gui kar หนึ่ง สอง สาม วันรุ่งขึ้น ยอห์นเห็นพระเยซูกำลังเสด็จมาหาท่าน ท่านจึงกล่าวว่า จงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ผู้ทรงรับบาปของโลกไป ข้อที่ 36 ครับ และท่านมองดูพระเยซูขณะที่พระองค์เสด็จผ่านไป และท่านกล่าวว่า จงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า Yorhaq laer aer-eu gar heu-aq nar, Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq-anr aer keuv-a de. Awrlawq, aqyawf-euq naeq-aer jawrluf-eu zaqlanr deuq-anr bae, Yeqsur can can-anr oe gar, Yorhaq bartirsaq mr ghaq yamawr ngae, hawsher laer, awrlawq, aqdui-euq tsawrhaqzaq-euq iqbax pidzae le-euq ghaq, Miqyaer-euq yawrzaq, awrlawq, Miqyaer-euq yawrzaq maqngeur nar, Meqsirya khoerghaq haeqba oeluf nga laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf can can-anr oe gar, Yorhaq ya hawmawr nae aqyawf zaqlanr deuq-anr bae toeqmaeq-euq garkawv-aq. Khoermirnae, Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq nae ngaeq-euq dawq khoer bofanr taq-euq pyeuf nga. Uqshoe aqdui ha ardanq bae ngae noeqtaq-aer mir-aq, Yorhaq Jarlif bof heughaq hawr-eu Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq aqyawfnyaf aqgeu jeq pyeuf-a laer? ลูกศิษย์ awrlawq, ลูกศิษย์ อาจารย์กับลูกศิษย์ aqjeq mirnae laer-eu nar, Yorhaq Yeqsur zaqlanr 12 ghaq maqngeur nar Jarlif bof gar ghaq, Yeqsur-euq maeqnan maqcan tae lar-euq khoer maeqhu aqsur-aq maeqnan can tae-a laer? Yorhaq bartirsaq mr-eu ghaq-euq maeqnan can tae-a. Nar khoermirnae, Yorhaq nae ngaeq-euq jeq khoer aqyawf dawqpae taeq ni jawr-euq mirnae, aqyawf yagaq-euq mirnae, aqyawf bofanr taq-euq jeq garkawv pyeuf nga heu awrlawq. Oke, smr tiqkawv lof-aer, saflar daef-eu dzaqdzaq dawrdawr kaqmur mae. Yorhaq sanqbof deuvma 6 deuvyaq 35. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, saflar bidaef-eu kaqmur ma. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq tiqjawr-iq hawq maqpar maeqlar. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq ircuf maqpar maeq-ar. ไทย พอติด kawv lof-aer tiq nyiq smr. พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต คนที่มาหาเราจะไม่หิว และคนที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย Haeqgar heu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq-anr awrlawq aernaeq-euq garkawv-aq, Ngar-aq kaqmur ma. Awrlawq, ngaq-anr khardzaq-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maeq-eu jeq maeqlar mir-a laer maqpar ya saq. Ngar-aq ircuf ma. Ngaq-anr khardawr-eu tsawrhaq tiqjawr ircuf maqpar maeqlar. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur heulof ngaeq ghae, heulof ngaeq-awr yagaq ngae, aqyawfmaf zanqler-a. Shaqjir shaqbyaev byaev-aer nae jaqgar aer laf Yeqsur-or. Aqyawf-euq shaqjir kadov naeq lawr lawr. Nawq-euq shiq saef dov-aer jeq yaeq dov-awr nae dawr gar aer laf. Maqngeur-a, maqngeur-a, maqngeur-a. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf-eu sarkaq siqlar mir-a lawr. Yeqsur-aq, aqdui ha-euq saflar-euq jar pyeuf. Yeqsur-aq, aqdui ha-euq saflar-euq ircuf pyeuf-eu mae. Aqmeq ma yawnyir-or. Khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf maqsiq nawq ha ngaq-anr dur lawnmr siq awr lawr. Ngar arjeq Miqyaer-euq gar mrlaf-euq cuiv nui 16, 17 khof anr ler mir-a lawr. 16, 17 khof anr ler-eu teu, tiqjawr-iq maqya dzaqdaev ni, maqya dawrdaev ni, maqsaq haw-a siq. Tiqjawr-iq maqya daqjaev, arjeq maqya dzaqdaev maqya dawrdaev ni, Yeqsur maeqnan cantae-eu heu-aq, awr lawr, iqnan aqduimaf shiqshaq jir paw-euq hawkhaeq hawr-eu saflar paw hawkhaeq teu yawdui beugar nya awr lawr. Iqnan aqdui ha shiqshaq jir paw hawghae laf nmr-aq, hawghae laf ngae-aq, aqcawq Miqyaer maqsiq nya-eu deuq-aq, laer aqjeq-eu poeq saq-ir laer haw-a teu. Aerkhawf ni iqnan aqdui ha Yeqsur-euq maeqnan cantae-awr nae cansiq taq-euq deuq-aq, saqnya laer tiqpawf-iq taer khawf ni maqnoeq nya, tiqpawf-iq taer khawf ni nuima teusiq maqanr nya. Aqjeq mirnae aqyuif aqnyir-awq, nuima-euq lafkhoer aqdui ha-eu daefzir lafkhoer yawjawr navluf daef nya. Awr lawr, daef-eu yawjawr navluf laqkhaq caer-eu jeq jav, nuisar of-eu jeq jav. Haeq khoermirnae iqnan aqdui ha Yeqsur-euq maeqnan cantae-eu teu-aq, yawjawr navluf yadzaq daef-eu yadawr daef-eu teugar aer-eu laf nar, aqmeq ma aqyuif aqnyir-awq. Oe, tiqkawv lof-aer mirtsaq-euq yawshaef mae. Tiqkawv lof-aer Gardeuq Yorhaq sanqbof deuvma 8 deuvyaq 12 tiqkawv lof gui ma. Khoernar, Paqliqsaer deuq-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan khar cantae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef bya-awr, yawzanr-euq lafkhoer maqpar can-ar. ไทย พอ หนึ่ง สอง สาม พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งว่า เราเป็นความสว่างของโลก คนที่ตามเราจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aq yawshaef ma laer aer-a lawq. Iqnan aqdui ha Yeqsur maeqnan can tae-eu tsawrhaq yawzanr-euq lafkhoer maqpar ya can mae lawq. Aqjeq mirnae Jarlif gar heudov lof aer nga aernar, iqnan aqdui ha ngeur mir-a yanyir-a lawq. Heujeq lawr, aqdui ha maqmuiq-eu jeq mr-eu khoer, yawzanr-euq lafkhoer mr-eu laq, maqngeur nar yawbya-euq lafkhoer mr-eu laq, yawzanr-euq lafkhoer mr-eu mae. Nar iqnan aqdui ha Kalizaq deuq jir ni Yeqsur-euq maeqnan can tae-eu tsawrhaq, lawq, Yeqsur-euq maeqnan can tae-eu tsawrhaq aqdui ha aqjeq nga, maqmuiq-eu jeq mr laer Miqyaer aqduimaf-anr bae maqmaeq-eu mirnae, yawmuiq jeq mr, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar-eu jeq mr-eu mirnae, iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer guvguv ciqciq-aer ghae-eu jeq, lawq, ngaq nae aqcawq maqsiq gar mr-euq iqbax tiqjeq-aq nar, aqcawq-anr aqgeu ngae mawrler, aqcawq aqgeu ngae siqler lawnmr siq laer nuima heu maqya noeqguv nga aqdui ha. Khoermirnae iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer yawbya yawlawq-aer yawtsaq yawdawr-eu lafkhoer can, Yeqsur maeqnan can tae-eu mirnae, yawbya-euq maeqnan can tae-eu mirnae, iqnan aqdui ha-euq daefzir teu-awr lawr, noeqtmq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq teumirnae javlaf taef. Aqmeq ma yanyir-or. Khoermirnae Yeqsur maeqnan can tae-eu tsawrhaq geughaq maqkaq, yawyanr-euq maeqnan, yawyanr-euq lafkhoer maqya can, yawyanr-euq lafkhoer maqya jawr nga. Khoermirnae iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer-awr lawr, Miqyaer-euq maeqnan can tae-eu nar, awr lawr, iqnan aqdui ha tiqjeq tiqnav yadaef pov yadaef par-eu jeq laer jir ni ghawqmya jeq jav siq. Aerkhawf ni aqdui ha arlawr arlawr-aer, arlawr arlawr-aer Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe ghoe-aer maqmuiq maqjaq-eu jeq muiqlar jaqlar ni aqdui ha Miqyaer ghaq-anr ghoe nar, muiqlar jaqlar mae laer aqduimaf-anr bae ghaq lof bif ma de awr lawr. Ngaq tiqkawv lof gui ma. Ngar-aq pyeuf-eu Miqyaer mae. Tiqkawv lof-aer gharduq-awr jeq Yorhaq sanqbof deuvma 8 deuvyaq 58-anr, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Aqbyaqhaq maqdaef le minav-aer ngar jawr-eu ma. Taq-iq paw tiqkawv lof-aer, พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ก่อนอับราฮัมเกิด เราเป็นอยู่แล้ว Awr lawq, ngar-aq ngar pyeuf-eu Miqyaer ma laer, Miqyaer Morseq-euq zir-anr dawq heudawq ngaeqtaq-eu javlaf. Awr lawq, nar mirnae Sanqpaq Yeqsur khawfni aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer-aq, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer laer kur mir-aer Miqyaer pyeuf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq aqyawf-anr uqduq tanq-eu mir-aer Miqyaer pyeuf-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu mir-aer Miqyaer pyeuf-eu ma laer aermawf-eu dawqkawq-aq, aqmeq ma yanyir-or. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-euq teu doeni hawler-euq nar, awr lawq, ghawqmya jeq ghawqmya jeq Paqliqsaer ma, awr lawq, zanr sheuqghae-eu deuq heugar teu Sanqpaq Yeqsur lawqhaw ir-euq garkawv-a heu. Nar Sanqpaq Yeqsur teu aernaeq, Ngar nawmaf-euq aqpoeq bawr Aqbyaqhaq maqdaef le minav-aer daefle laer aernaeq-euq garkawv-a teu. Khoermirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, mqmir maqjav lar-euq minav-aer daefluf-eu Miqyaer mae. Khoermirnae aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khoer-aq, aqdui ha Miqyaer laer kur mir-aer Miqyaer pyeuf-eu maqngeur-a laer aermawf-eu dawq nga awr lawq. Haeqnymr aqduimaf-euq teu jawrluf-eu yawqghaq navluf awr lawq, nawq gaqjeq jawr ghaq-anr, nawq gaqjeq jawr ghaq-anr taeshaw naeq sher. Aqdui-aq, maqmar dir Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr uqduq tanq-eu ma de. Aqmeq ma yanyir-or. Tiqpov tiqpov cawqtur naeq-a sher. Tiqpov cawqtur naeq-a sher. Teumar-iq, haeqgar heu teu-awr lawq, aqduimaf heu tersar-eu ghaq laer gur-awr nae, ngar maqmar dir Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr uqduq tanqluf ma laer smq pov gur ma aqdui ha-eq. Tiqpov gur jeq gur jawrjawr ma. Tiq nyiq smr, ngar maqmar dir Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr uqduq tanqluf-eu ma. Tiqpov tiqpov gur caw siq, tiqpov gur caw siq. Tiq nyiq smr, ngar maqmar dir Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr uqduq tanqluf-eu ma. Oke, teumar nawmaf taef tiq nyiq smr. Tiqpov siq. Heupov-aq yawqghaq khav-aer. Aqmeq ma laq. Teumar aqdui ha lafkhawr taef-aer Miqyaer ceuq kar-eu mae awr lawq. Oke, nuikar naeqlaf ma, nuikar naeqlaf. Nuikar mae de, guiqlanq ma awr lawq. Nawmaf arjeq nuimyanr laf-euq mirnae saqguq saqlaq jeq bi cawq-ir laer kur-eu jeq kur tur ma lawr. Oke arlawr, aqdui-euq Yeqsur-aq, aqdui Miqyaer laer kur-eu mir-aer Miqyaer pyeuf-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq tiqgar-iq Miqyaer laer maqkur-eu khawf, aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu mir-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Haeq khoermirnae aqduimaf-euq garkawv hmq yasiq nya-eu mae arlawr. Oke, naqbar kov tiqkawv lof-aer tiqkawv lof par gui kar-eu, tiq nyiq smr. Yawr-euq gharduq larghov mae arlawr. Haeq gharduq Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 7 hawr 9. Tiqkawv lof-aer gui ma deuvyaq 7-anr bae. Khoermirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Ngar yawrdeuq-eu gharduq ghovkhaeq pyeuf-eu ma. Deuvyaq 9, Ngar ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae khar urlar-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za taef-a. Aqyawf irdov lardov-aer can-awr, gavjaq duq yamawr taef-a. โอเค ไทย paw tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาอีกว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า เราเป็นประตูของแกะทั้งหลาย ข้อที่ 9 ครับ เราเป็นประตู ถ้าใครเข้าไปทางเรา คนนั้นจะรอด เขาจะเข้าออกแล้วก็จะพบอาหาร โอเค Haeq gar-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq arlawr, yawr laer aer-eu khoer aqsur ghaq aer keuv-a. Iqnan aqduimaf-anr bae yawrzaq, iqnan aqduimaf-euq dui jawrluf yawqghaq navluf yawrzaq pyeufluf-eu de. Nar khoermirnae, yawr laer aer-eu khoer-aq iqnan aqduimaf aer mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgeu jeq le aer-a laer, aqdui-euq larghov pyeuf ma laer nga, aqdui-euq larghov. Nar mirnae iqnan aqdui ha-eu dui jawrluf yawqghaq navluf ghovkhaeq-eu hmq-anr ya urler nga. Aqduimaf Jarlif gharduq doeni haw-euq nar, arlawr, ngaq-euq yawrzaq deuq-aq, ngaq-euq tersar-anr nar-aq siqnya mae laer Sanqpaq Yeqsur. Nawmaf, heujeq jeqzaq jeq jeq cu cu haw taef arlawr, aqkuiq cu haw, aqkuiq cu laf sawr-aq jawr duq. Iqnan aqduimaf, ok. Yawjeq ma-iq ja ngae aqdui ha cifmyaef yawr maqcu mirnae lawr-iq laeq jawr dzaq-eu teu maqcu haw mir-aer. Aerkhawf ni aqkuiq cu haw deuq, or laer nar, aqdui-euq tersar siqnya khoer ngeur mae aqyuif aqnyir-or. Ngeur mae-aq, yawqghaq yawq-eu tersar yawqghaq yawqdzaq-ir kur nae aqkuiq teu dawqmiq li laer jir maqlar teu. Ngeur mae-aq, aerkhawf ni aqdui-euq, aqdui nae cu laf-euq nar, aqdui nae cu laf-euq nar, arlawr aqkuiq teu aqdui-aq tersar siqnya. Aqmir, nymr nganyaf jir ya aqmir smq mawr cu nae jawr-ir. Aqmir teu jir ni aqdui tersar siqnya nga nawr. Arlawr, maer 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 maer-awr laer kur-eu nar, tiqpov taer bi-eu jeq nar taf-anr bae bi anr laf mae aqmir nganyaf ngaq pyav smq mawr luf. Iqnan aqduimaf jir ni Yeqsur-euq tersar ya narhaq siqnya. Aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Yeqsur-euq tersar ya narhaq siqnya. Nar, iqnan aqdui ha Kalizaq nymr sarkaq Yeqsur-euq tersar taef maqngeur-eu arlawr, aqdui-euq yawsanr, aqdui-anr bo-eu yawsanr maqngeur-eu arlawr, yawsanr aqpawf-anr arlawr, nae jir ni Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqdui ha nae gar mr lar nya aqyuif aqnyir de. Haeq hmq ya siqnya-eu mirnae iqnan aqdui ha teu Yeqsur-euq tersar khoermirnae ya narhaq siqnya. เราต้องแยกแยะระหว่างเสียงของพระเยซู เสียงของมารซาตาน ต้องแยกแยะให้ได้นะครับ Haeq mirnae iqnan aqdui ha Yeqsur aer-eu teu, ngaq-euq yawrzaq ngaq-euq tersar siqnya mae. Aqdui ha siqnya ma lor. Narhaq siqnya ma lor nar. Siqnya ma, aqmeq ma aqyuif aqnyir-or. Heu yawqghaq khav laer aqdui ha Miqyaer-euq dawq-anr bae gui-awr nae yawqghaq khav laer aqdui ha ya povtser tiqjeq pyeuf mae. Ok. Siq tiqkawv lof-aer yawr-anr yawr bo nya-eu ghaq mae arlawr. Tiqkawv lof-aer deuv Maqtaeq, Yorhaq sanqbof deuvma 10 deuvyaq 10 hawr 11. Tiqkawv lof-aer gui ma deuq ha tiq nyiq smr. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu Aqnymr taq paw tiqkawv lof gui kar-eu หนึ่ง สอง สาม ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์ เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดีย่อมสละชีวิตของตนเพื่อฝูงแกะ Smrkhoeq aqgeujeq gharduq lar laer laer, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqgeujeq gharduq laer aer laer, daef-eu jeq bif-eu. Nar deuv yaq 11 bae jeq aertaq tiqkawv lawr tiq nyiq smr. Ngar muiq-eu yawrbo yawsanr ma. Yawrdeuq gharduq ngar aqjeq laer Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer ngar shirdan peuq ma. Ngar shirdan peuq ma. ผู้เลี้ยงย่อมสละเพื่อลูกแกะได้ Naef teu-aq, aqdui-euq gharduq maqpar shirdan peuq-a. Arlawr, naef teu-aq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqjeq nav keuvle-euq teu-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer bi keuvle-a. Iqnan ngamaf Miqyaer gar mr tsawrhaq jir ni, Yeqsur nuima heusiq maqanr nar nawr-aq maqmr nya luf nya. Ngamaf jir ni yawqhar yawqha-awr lawr, ngar yawqhar yawqha, nuiq-eu gar heu yawqhar yawqha, dawq-eu gar-eu dawq aernaeq-eu jeq pyeuf ma. เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี Ngar yawrbo-eu, yawrbo nya-eu yawsanr maqngeur nar tsawrhaq ma laer aer-eu deuq lawr lawr. Iqnan, aqma aqda deuq, nawq-euq zaq-eu gharduq nawr shirdan peuq maqngeur nya. Shirdan peuq mae-awr lawr, iqnan aqdui ha aqma aqda deuq, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq shirdan peuq-eu khoer-aq aqjeq mirnae-aq, aqdui-anr gaq-eu mirnae. Ngamaf Miqyaer gar mr saqlaq deuq jir ni, arlawr, nuima heusiq yawqjawr navluf pi taq-awr nae yajawr nya. ช่วงโควิด ur ngae ba โควิด dov-ar ngae lawr lawr. Ngar yawqhar yawqha tiqdawq narhaq, dawq tiqdawq narhaq, narhaq lar le arjeq yawqhar yawqha lawr. ตั้งคำถามตัวเองว่า ถ้า ngaq-euq Kalizaq tiq ghaq โควิด nyawq ler-awr nae khoeryar-anr yuf, nar khoerngae yaq-anr bae khoeryar aqkawq bif-awr nae dawqdae bi gha ler nya law nar, ngar ngaq-euq Kalizaq โควิด nar-awr nae khoeryar-anr yufluf gar gha ir-awr guiqlanq shar caw ir peuq ma laq laer yawqhar yawqha narhaq lar laer nga. Dawq heugar heu dawq narhaq lar gar, ngar yawqhar yawqha tiqkhaeq tsov laer le. Ir nar-awq shir maqir nar-awq ngaq aqjox janr paq maqsiq. คือตายเพราะว่าติดโควิดไง Ngar mae-aq, ngaq-euq Kalizaq โควิด nar-awr nae ga nga ir tu. Ngar ir-awr nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq shar caw-aer nar, nyawqlar-eu beu laer jov janr-eu. ใช่ไหมครับ Aerkhawf ni ngar arsaq saqler ngae, haeqlaer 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 noeqcaev-iq arlawr. ถ้าเกิด shir nar khawf, ngaq-euq Kalizaq-anr guiqlanq shar caw-aer baqdanae shir nar khawf yashir ngar lawr laer lawr. คือถ้าไปที่ฐานเผื่อแล้วติดโควิดตายก็ต้องตายอะ Aqjeq ngaq-euq cawq saqlaq lor Virapong aqyawf โควิด nyawq-ir nae shir-aq. Khoerngae yamq jir ni mawq-awr deuq aqkawq bif-awr nae bi gha ler nawr gha ler mawf-eu ler, gha ler mawf-eu ler-aq arlawr. Aqjeq mir-aer, เราอาจจะไม่ได้เจอเขาอะ Arlawr, hae, maqpar yamawr mae laer noeq-eu lof maqpar yamawr aqyawf ghofler dzeur mae. Aerkhawf ni khoerngae yamq-anr bae yamawr nmr-a laer noeq-eu laer ngaq-anr bae. Aerkhawf ni saqlaq Virapong aqyawf-anr jeq โควิด nar-awr nae jawr ngae, ngar to iq-euq teunar mqbaf lar aqyawf khoerngae yamq nar aqyawf ghoer tu, jeq lawr เชื้อลงปอดไปละ Arlawr nar, aqyawf saf maqcaev-euq khoer nyiq nan smq nan jav ngae ngar jawrgar to lef-a laer saqlaq. Ngar jawrgar to lef-awr nae, narkawr par pan laer yawf video call lawr. Nar, mqpar sirmir arjeq aqyawf yawqha ngar mqpar sirmir cif ya laer, maqgar lar-euq mir-a, muiqdav lar-euq mir-a laer-a. Arlawr nar, aqcuiv ngaeq ngaeq jawr-iq tser ghoeq nyiq tser pov byan ni. Nar aqyawf nae ngaeq shaq shaq-euq pov mae khoer. Teumirnae ngar jir ni aqgeu jeq laer noeq nae maqsiq แคปหน้าจอไว้อะ Aqyawf khar noeqmawr ngae arbar khoer haw jawr ma nga lawr. Noeqmawr lar nya, noeqmawr lar nya. Nar khoermirnae haeq iqnan aqdui ha คือถ้าเราต้องตายเพื่อการรับใช้อะ Arlawr, yawrbo baqdanae shir nar khawf yashir mir-a laer. Iqnan aqdui ha jeq ngamaf Miqyaer gar mr saqlaq deuq heunav keuvni maqtanq caev-euq nar, ma, shaqzanq keuvle nar maqdaq coer-a. Iqnan aqduimaf Kalizaq yawqghaq nav siqnya nga lawr lawr, Miqyaer-euq gar mr-eu saqlaq aqjox ghae-a. Ya aqjox daef-a aqjox jawr-aq. ค่าตอบแทน yaqyo ya la. Yawqha nar siqnya nga iqnan aqdui ha Kalizaq deuq. Aerkhawf ni iqnan, arlawr, heulof daq-awr nae, heulof damq-awr nae, yawqha daefzir damq-awr nae heulof tanqcaev nae mr baqdanae, เราไม่ได้มองสิ่งที่ hawjeq yawqha-anr zalar gar maqnoeq nga heu. Yawqha-anr zalar gar maqnoeq. Yawqha-euq yawrzaq, yawqha-euq Kalizaq armur aqjox huiqlar mawrlar nya paq nga, yawqha-euq Kalizaq armur aqjox ghae nae Miqyaer-anr siqnya paq nga laer, arhu-euq zir aqjox nar iqnan keuvni ngamaf Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq nuima lof-aer yalaeqhmq taq mir-a. Ghaqkhaer Pawrluv maf-eu zir-anr bae aqyawfmaf aqjox daq-euq nar, iqnan ngamaf khawf ni khoerlof daqluf mir-a. Arlawr, haeq khoermirnae arlawr, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq yawr zawr bo nya-eu yawsanr le laer aer nga. Haeq gar tu yaef tiqkawv lof-aer uvdaef lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Arlawr, Aqyawfhaq sanqbof deuvma 11 deuvyaq 25 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq ghofdaef lar-euq jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf daef taef-a. ไทย พระเยซูตรัสกับนางว่า เราเป็นชีวิตและการเป็นขึ้นจากตาย คนที่วางใจในเราจะมีชีวิตอีก แม้ว่าเขาจะตายไป Arlawr, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf daef-eu jeq pyeuf-eu ma laer nga. Aqjeq mirnae laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur shir mae, aqyuif aqnyir-or. Shir-eu nae shir byov-aq laq? Shir-euq nga laer aqgeujeq par ghae-aq siq. Ghofdaef lar-awr nae aqgeujeq aqgeu nymr pov aqgar jawrluf-aq, mq khoertav. Nar-eu mirnae heu tu Sanqpaq Yeqsur aqgeujeq heujeq gar tu aqjeq laer aer nga nar, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf yadaef taef-a laer aer nga. Arlawr, iqnan aqdui ha shaqjir pu-aq maqshir ni tiq ghaq maqcaev dzeur nya. Sanqpaq Yeqsur jir yashir-euq beu. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur shir-euq lof-aer aqyawf ghofdaef lar. Iqnan aqdui ha jir ni arlawr, Yeqsur-anr jan-awr nae shir-euq nga laer-aq, aqkar tiqnan aqdui ha jir ni ya ghofdaef lar-eu mae. Aqmeq ma yanyir-or. Yeqsur kharjan-eu tsawrhaq tiqnan ya ghofdaef lar-eu mae. Mqtav mirkhanq aqdui ha ya jawrle-eu mae. Heulof-aer mawf-a Sanqpaq Yeqsur-eu, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq shir-euq khawf yadaef taef-a. Ghoeq tiqkawv lof-aer, garma yawtsaq yawdawr daef-eu jeq mae. Arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 6 tiqkawv lof gui ma. Torma-anr Yeqsur aernaeq-eu, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya. Taiq paw tiqkawv lof gui ma. พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นอกจากจะมาทางเรา Yeqsur-aq garma yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirnae, iqnan aqduimaf-euq tiqjawr luf yawqghaq navluf arlawr, garma-eu gar-eu kanr can-eu-aq arlawr, aqdui ha arsaq saqler nya-a, ปลายทางของเรา arlawr, aqdui ha-euq garma arsaq saqler-eu khoer-aq mqtav mirkhanq ma. Aqmeq ma yanyir-or. Daef-eu jeq, daef-eu jeq-anr bae aqdui ha arsaq saqler ma. Shir-eu jeq-anr aqdui ha arsaq saqler-eu maqngeur. Aqjeq mirnae Jarlif lafkhoer Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvyaq 6-anr aertaq-euq lof-aer, Ngar-aq garma pyeuf-eu ma laer nga. Yawtsaq yawdawr hawjeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, ngaq Da jawrgar tiq ghaq maqle keuv nya laer taq Sanqpaq Yeqsur. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha-eu daefzir lafkhoer arsaq saqler ngae-aq, daef-eu jeq-anr arsaq saqler ma. Daef-eu jeq laer aer-eu khoer-aq, mqtav mirkhanq arsaq saqler mir-aer, daef-eu jeq arsaq saqler-eu ma. Shir-eu jeq-anr arsaq saqler-eu laer aer-eu khoer-aq, shir nar shiqbur lanma-anr shir gar aer keuv-eu jeq pyeuf ma de. Khoermirnae aqdui ha garma-eu kanr arsaq saq ni-aq, daef-eu jeq-anr bae aqdui ha arsaq saqler-eu jeq pyeuf ma laer arlawr. Aqmeq ma yanyir-or. 10 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqgaf cirni nuima mae. Yorhaq sanqbof 15 deuvyaq 1 tiqkawv lof-aer, Ngar-aq marmar ni ghae-eu aqgaf bawduv ma. Ngaq Da-aq aqgaf yarkmr-anr bosav-eu ghaq mae. อ่านด้วยกันครับ เราเป็นเถาองุ่นแท้ และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา Arlawr, aqduimaf gharduq nae gui-euq nar, arlawr, Sanqpaq Yeqsur yawqyawq-aer, Ngar-aq aqgaf cirni nuima ma, nawmaf-aq aqgaf cirni ni ya. Arlawr, เราเป็นกิ่งก้านสาขา Arlawr, พระเยซูทรงเป็นเถาองุ่นแท้ และเราเป็นกิ่งก้าน Khoermirnae iqnan aqduimaf-euq tiqjawr luf yawqghaq navluf arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr khar tsoftsaf-eu tsawrhaq, arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr tsoftsaf-awr nae daef-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq daefluf-a siq, daefluf-a siq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur nae maqtsoftsaf ni ghawq-ir taq-awr nae jawr-eu khoer daefluf mae. Aerkhawf, maqbaw maqya le-a. Lafpyaq nar-awq lafpyaq maqlov nga lawr-iq. สารอาหาร arlawr, khoer lafpyaq lafmyav-anr bae-euq aqjeq nga. Maqle tsaf nya ngeur haer laer ghawq-ir taq nae jawr-eu baqdanae, peu laer ghawqcaev caev-euq deucaev-euq nar ngeur jeq aqgeujeq par pyeuflar. Aqgeujeq par pyeuflar. Lafpyaq teu arbawr nae maqtsof tsaf nar aqgeujeq pyeuf-a saqsaq-aer ngae-aq, shir-eu mae. Shir-eu mae. Nar jarlif lafkhoer teu aqdui ha doeni haw-euq nar arlawr, lafpyaq lafmyav maqtsof tsaf ni gui-ir taq-awr nae gui-ir taq-euq khoer-aq, aqgeujeq gardanr tsoeq-a laer-aq, miqdzaq keuqdzae-eu, miqdzaq keuqdzae-awr nae tiqjeq gardanr mqpar tsoeq-euq mae. Khoermirnae iqnan aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf arlawr, Yeqsur nae ya tsof tsaf teumir ya tsof tsaf-a nya. Jarlif lafkhoer arlawr, arjeq deuv yaq ngaq-anr bae aertaq-euq nar, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur nae maqtsof tsaf-euq nar, nawr ngar tiqjeq maqmr maqsar nya laer aertaq de. Nawr ngar tiqjeq mqpar mr pyeuf sar pyeuf nya mae. Arlawr, daef-eu khawf daef-eu maqpyeuf, shir-eu khawf shir maqpyeuf, ครึ่งๆ กลางๆ. Arlawr, iqnan aqdui ha Yeqsur nae maqtsof tsaf taq-euq nar, nawr Kalizaq pyeuf ma laer khawf ni, Yeqsur-anr dawqpae taeq ni maqjawr-euq nar, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq maqjav, nuisar of-eu jeq maqjav, aqyuif aqnyir de. เคยสังเกตไหมครับ ในโบสถ์เราสมาชิกบางคนเชื่อเหมือนกันน่ะ Yeqsur-anr jan, nawr khar jan lof jan. Aqyawf khawf ni Kalizaq ngar-awq Kalizaq ma. Aerkhawf ni, khoerghaq aqjeq mirnae yawqjawr navluf laqkhaq caer nuisar of-eu jeq jav. Ngaq-anr jawrgar hawkhof laf nar, aqjeq mirnae ngaq-eu daefzir lafkhoer nuisar of-eu jeq maqjav, laqkhaq caer-eu jeq maqjav. Aqjeq-anr nae ir-a teu. Miqyaer nae dawqpae taeq maqtaeq gar ir-a, aqyuif aqnyir de. Aqmeq ma, aqyuif aqnyir-or. เชื่อเหมือนกันน่ะ maqma ir nar, aqyawf tiqkawv lof-aer ghae paq-aer ghae, aqyawf tiqkawv lof-aer jeq daef paq-aer gar nae. Aerkhawf ni, อีกคนหนึ่งเหี่ยวเฉา อีกคนหนึ่ง โอ้โห arlawr, laqkhaq caer-eu jeq tae jav-euq. Aqjeq mirnae tov pyeuf-a laer-euq nar, aqdui ha aqyawf nan aqyawf Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu khoer Miqyaer nae tsof tsaf maqtsof tsaf gar nae ir-eu mae. Aqmeq ma. Oke, haeq gar teu tiqkawv lof par gui ma. Doe doe-aer hawngae mawrlar-euq arlawr, haeq gar teu aqdui ha yawkawr kawr laer gui gui-aer ir ma de. Naqbar tiq tiqkawv lof-aer, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Heu uqshoe ba aqdui ha tiqkawv lof gui dzeur ma arlawr. Naqbar nyiq tiqkawv lof-aer, dawq dawqma jan-eu 98 pov aertaq-euq mae arlawr. Hawrjeq aqdui ha Yorhaq-euq sanqbof deuq gar teu tu tiqdmq dmq lanni hawtser ngae, jan-eu, jan-eu, jan-eu laer-eu teu 98 pov-anr keuvni aerkeuv taq nga arlawr. Oke, tiqkawv lof-aer, smr, gui-eu tsawrhaq Kalizaq-eu armur mirkhanqzaq uqshoe aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawdzeur ma arlawr. Tiqkawv lof-aer, bof-eu ghaq Yorhaq Kalizaq jan-eu jeq maeq-eu maeqzaq lof-aer boftaq-euq mae arlawr. Hawrjeq Yorhaq sanqbof gar heu hawrjeq Yorhaq bof ngae khoer maeqzaq dzaeq lawr, maeqzaq dzaeq-aer boftaq-euq nga arlawr. Iqnan aqduimaf-anr bae guiqlanq dawqmaeq-eu khoer dzaeq-aer maqngeur arlawr. Iqnan aqduimaf bae duq yawr ni aqdui ha Jarlif pardmq gharduq bae guiqle nae Sanqpaq Yeqsur-euq zirga ghawqmya jeq mawrlar arlawr. Aqkar nae aqduimaf-anr teu gui nar mawrlar mae. Ngaq tiqkawv lof-aer, garkawv uqdzan Kalizaq jan-eu jeq arlawr, ใจความหลัก arlawr. Kov tiqkawv lof-aer, nuinoeq uqdzan yawshaef khanqsaer uqshoe aqdui ha Yeqsur aqgeu jeq ma laer yawshaef pyeuf-eu ma arlawr. Oke, tiqkawv lof-aer gar tu gui ma. Sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yorhaq sanqbof lafkhoer taef-aer ur-eu garkawv deuq, Yorhaq sanqbof lafkhoer garkawv deuq tserbymr-anr nae yawqgar yawq-anr Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf durler-euq-aq, tiqbymr taef-aer ur-eu mae. Khoergar dzer-eu ghoeq bymr-aq, maqdurler-a. Teumirnae, Yorhaq sanqbof lafkhoer taef-aer ur-eu garkawv dawqtawvluf-anr aer jir-eu-aq, maqawq-a. Aerkhawf, dawqtawvluf maqaer jir nya khawf, heugar garkawv yawhuiq yawhuiq deuq taef-aer aerkeuv ngae, heudeuq heulof-aer mawrlar-eu mae. Guiqcaf-iq kar-eu, Yeqsur zanqler paq-aer khavjeq-aer ghae-eu mr-eu Yorhaq siq pov-euq garkawv bofanr taq-euq mae. Aerkhawf, ngaq pov-euq garkawv Yorhaq sanqbof-eu lafkhoer taef-aer bofanr taq-euq mae. Hawrjeq, Yorhaq-euq Jarlif pardmq gar tu Yeqsur nae Khaqjeq-aer zanqler par ghae jeq mr khoer siqpov bof-anr taq nga. Aerkhawf ni, siqpov-anr, arjeq siqpov-anr gar siqjeq-anr gar ngaq pov ngaq jeq khoer-aq, Yorhaq-euq sanqbof-anr taef anr-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqjeq jeq nga tiqkawv lof-aer naqbar tiq, gaqnaq pu-anr khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrbae bae-euq heu aqgeu jeq aqgeu jeq janr-aq, Sanqpaq Yeqsur ircuf aqgaf jav-eu lavpyeuf-eu, haeq heu Jarlif yawqdmq yawq-anr maqanr nga lawr. Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf-anr maqanr-a heu. Yorhaq tiqdmq maqngeur nar lawr. Aqkaq tiqkawv lof par gui maqsiq. Nyiq, sanqpaq tiq ghaq-euq aqli-anr bi taqler-euq, heu nar guirdeuv-eu zaq tiq ghaq-anr Yeqsur nae dawq bif-awr nae bi taqler-euq, heugar heu jir ni awrlawr Jarlif yawqdmq yawq-anr maqanr nga. Yorhaq sanqbof maqngeur nar lawr. Aqkaq tiqkawv lof par gui maqsiq. Smr, lan dawqpae nargawr bi taqler-euq, aqgar heu nar, kuirshir lafshir shir-eu 38 khof byanni nar keuvlaf-euq awrlawr, aqyawf-awr jeq lawr kuirshir lafshir shir-eu lawr lawr. Awq, Sanqpaq Yeqsur yatanq puq-awr Sanqpaq Yeqsur dawq bif ngae tiqjawr, tur-awr can laer aernar, heugar heughaq awrlawr awr jeq, kuirshir lafshir shir-eu gar ghaq tiqpov taef bi tur laf-awr nae can-aq, garkawv heu mq jir ni awrlawr Jarlif yawqdmq yawq-anr maqanr nga. Yorhaq sanqbof maqngeur nar. Aqkaq myavbaef bimawr nyalar-euq awrlawr, myavbaef bimawr nyalar-euq gharjir daefle ngae nae myavbaef tiq ghaq awrlawr, Sanqpaq Yeqsur nae mirtsa saqjaev-anr duq ghaq khavlaeq-awr nae, duq khavlav-awr nae myavnuiv-anr laeq-awr nae myavnuiv bimawr lar-euq heugar heu jir ni, Yorhaq sanqbof-anr maqngeur nar maqanr nga. Jarlif yawqdmq yawq-anr bae lawr. Ngaq tiqkawv lof-aer Lafyaqlur shir-euq bi ghofdaef lar-euq, Lafyaqlur armyav nan shir dzeur-aq laer? Eqnan shir dzeur-aq, bafpanq ler dzeur-aq, maqma di nar, bafpanq ler dzeur-aq. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf ir-awr nae, Lafyaqlur, Lafyaqlur-or, tur-awq laer ngae, Lafyaqlur turlar-euq mae. Awrlawr, arjeq tiq ghaq tiq nar, arjeq Jarlif gharduq Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq gharduq tiq ghaq navnaq ghaq. Awrlawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf arjeq lmqbymr tu ir-awr nae, shirkhar-eu deuq turlar-awq laer aer lawnmr-aq, tu bafpanq dzeur taq deuq yawqnav bi turlaf jir-eu paq laer-a tu awrlawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur, Lafyaqlur-or, Lafyaqlur tiq ghaq tsawrmyanr taef kur mir mq gar laer lawr-eq. Ngar jir ni teu sharnoeq haw-euq ma ngar jir ni lawr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf ir-awr nae, turlar-awq, ghofdaef lar-awq laer aer-eu nar, awrduq lufluf-aq lar bi turlaf-eu paq laer-eq. Aerkhawf Lafyaqlur tiq ghaq tsawrmyanr taef kur mir mq gar awrlawr. Aqkaq tiqkawv lof-aer par gui ma. Dawqmaeq maeq-eu garkawv deuq tiqkawv lof gui ma aqyuif. Yeqsur aqdui kharngaeq-eu lof-aer ngaeq-awr jacawq ngae maeq-eu deuq aqcawq maqbof anr taq-euq Yorhaq ghawqmya jeq boftaq-euq mae. Khoer-eu jeq nga tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, naqbar tiq, daefpov daefpar-eu garkawv. Awrlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuv yaq 1-anr nae 21. Heugar heu, Yorhaq sanqbof deuvma 3 daefpov daefpar-eu aqsur ghaq nae ngaeq-euq siqnya ma. Aqsur noeq taq nya. Aqsur ghaq nae ngaeq-a. Sanqpaq Yeqsur aqsur nae ngaeq-a. Nirgawrdiq, awrlawr, Nirgawrdiq nae Sanqpaq Yeqsur dawq ngaeqcawq-euq garkawv-aq. Awrlawr, nyiq tiqkawv lof-aer, saflar daef-eu ircuf, awrlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 4 deuv yaq 10-anr nae, 4 deuv yaq 10 nae 26. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq gar hawr-eu Yeqsur, awrlawr, aqdui ha aqciv yawkawr kawr laer gui-ir ma de, nawmaf irkanr noeqmawr lar mae laer, irkanr paw noeqmawr lar dzeur mae laer siqnya mir yawkawr-ir ma de. Tiqkawv lof-aer, saflar daef-eu jar, awrlawr, uqshoe aqduimaf aqciv ja keuv ma gar mawf lawr. Ngaq tiqkawv lof-aer, mirtsaq-eu yawshaef, heu khawf ni aqdui ha ja keuv ma uqshoe. Kov, marmar ni jan-eu jeq, awrlawr. Siq, yawr zawr bov nya-eu ghaq, awrlawr, uqshoe aqdui ha tiqkawv lof jawr jir ma de. Yaer, Yeqsur Miqyaer naeq-aer taf-eu gar, awrlawr. Ghoeq, laftav tiv-anr jawr-awr dawqja jacawq-eu. Tser, Yeqsur zaqlanr-euq gharduq guiqlanq shar-euq. Aqjeq kawr-ir ma de tiqkawv lof-aer, Yorhaq-euq sanqbof maeq-eu mawrkawr aqjeq jeq nga tiv, Miqyaer-euq zaqyo zaqmar jan-awr saflar daef-eu jeq hageuf-awq. Heugar nar, Yorhaq-euq sanqbof deuvma 1-anr nae deuvma 12-anr keuvni garkawv hmq aertaq-euq nga laer nga awrlawr. Aqjeq, zaqyo Yeqsur-anr hageuf-awr jan-awq laer heu hmq dawqpae taq-awr nae lawr. Nyiq tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq zaqyo zaqmar nawq-anr gaq mae laer jan-awq awrlawr. Yorhaq sanqbof deuvma armyav nga aqyuif. Deuvma 13-anr nae deuvma 17-anr keuvni garkawv hmq aertaq nga awrlawr. hawjeq Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr gaq mae laer jan-awq laer lawr lawq. Smr tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq zaqyo zaqmar-euq mawrjawr maqngeur nar sarkir, jan-eu yawtsaq yawdawr mae. Yorhaq sanqbof armyav nga, deuvma 18-anr nae deuvma 21-anr keuvni garkawv hmq anr-eu nga arlawq. Heugar nae nar jeq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae, aqyawf gharduq sarkir kamq-eu, aqyawf gharduq irdov, aqyawf gharduq gar mr-ir-eu gharduq, hawjeq uqdzan lawr uqdzan, heugar heulof-aer aertaq-euq mirnae heulof-aer aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, Yorhaq-euq sanqbof-euq mawrkawr deuvma armyav deuv nga. 20 taf tiqdeuv deuv yaf lawr nar, 878 deuv anr-eu nga. Heugar nae aqjeq jeq nga laer aqdui ha tiqkawv lof-aer tiv, Miqyaer-euq zaqyo zaqmar mirtsaq khoertav daefle-euq haeqgar heu nar, Yorhaq-euq sanqbof deuvma 1 deuv yaf 1-anr nae 18-anr keuvni arlawq. Nyiq tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq zaqyo zaqmar aqcawq-anr bisiq bimawr-euq, Yorhaq-euq sanqbof armyav nga, deuvma 1 deuv yaf 19-anr nae deuvma 4 deuv yaf 54-anr keuvni garkawv hmq anr-eu nga arlawq. Smr, Miqyaer-euq zaqyo zaqmar gar mr gar muir-eu, Yorhaq sanqbof armyav nga deuvma 5-anr nae deuvma 12-anr deuv yaf 20-anr keuvni garkawv mr nga. Hawjeq Sanqpaq Yeqsur Miqyaer gar mr gar muir-eu tsawrhaq deuq dovlar-euq lawr lawq. Oe tiqkawv lof-aer, Miqyaer-euq zaqyo laer euq zaqlanr deuq-anr maeq-euq arlawq. Miqyaer-euq zaqyo zaqlanr deuq-anr maeq-euq haeqgar nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq nae dawqpae taeqni bijawr nae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr bae aryamq ymq-euq garkawv khoer arlawq. Yorhaq sanqbof armyav nga deuvma 13 nae deuvma 17 deuv yaf 26-anr keuvni arlawq. Arsaq saq-ir-eu, Miqyaer-euq zaqyo kamr shir-awr ghofdaef lar-euq, Yorhaq sanqbof deuvma 18-anr nae 21-anr keuvni arlawq. Arlawq, gar heu nar, aqdui ha Yorhaq-euq sanqbof-eu mawrkawr arlawq. Khoermirnae, iqnan aqduimaf-euq tiqjawrluf yawqghaq navluf ghaq laer bifnaeq mawf mir arsaq saq-ir dawqpae aqyuif nyir de arlawq. Iqnan aqdui ha Kalizaq heu-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav kamr shir-awr, kamr shir nae jir mae aqyuif aqnyir-awq. Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq par ghae-aq siq. Aqyawf ghofdaef lar-awr nae, mirtsaq khoertav armyav nan jawr-aq, 40 nan jawr-awr, yawdaef-aer mq khoertav ghofdav ler-euq mae laer Jarlif lafkhoer lof boftaq. Nar khoermirnae iqnan aqdui ha shirtaq-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqngeur. Aqmeq. Hae ngaq maeqnaeq-aer cawsher. Ngar shirdzeur-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqngeur. Daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu ma. Aqmeq ma lor. Tov ma uqshoe aer-eu khoer aer-awr nae yasaq ma. Ngar shirdzeur-euq Miqyaer-anr, tiqpov siq ngar. Tiqpov siq, tiqpov siq-awr khaer, ngar shirdzeur-euq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu maqngeur. Daefluf-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, iqnan ngamaf Yorhaq sanqbof-anr tiqkawv lof-aer yajawr-euq heu dawqtawvluf, haeqgar tujawr zaqdeuq yawqghaq navluf irkanr ghofler-awr nae, ngamaf tiqkawv lof-aer Jarlif gui-awr nae hawpov-ir-eu aryamq yur nyani, Miqyaer nawr jawr nae gar naeqlaf. Nar ngamaf Jarlif-anr gui-awr nae aryamq yur ngae tiqjawr, nawr pyeuf-eu jeq khoer ngamaf-anr yawduq bawni par ghovshaw nya dzaeqlarni, Yawshawr Saflar nawr jawr nae ngamaf gar naeqlaf lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-ur arlawq.